Иҳагу иҳабзоу, иацы ҳшыҟаз, иахьа ҳшыҟоу, ҳефираҿ уамак иаԥым азҵаарақәагьы. Аԥсуаа рымҩаҿ бзиала шәаабеит, Гәында Герхелиаԥҳа, Кама Бебиаԥҳа. Аԥсуа поетцәа рыԥҳацәа, занааҭк алызхыз, англыз бызшәа ауниверситет аҿы акыраамҭа астудентцәа идзырҵо. Иахьа англыз бызшәа зҵо даара ирацәаҩуп Аԥсынгьы. Ҭаацәагьы, хәыҷқәагьы, убырҭгьы ишыхәыҷу иалагоит аҵара, аха шәара ари занааҭс ианалышәхуаз даҽакала иҟан, усҟан шамахамзар, уи ззанааҭыз еиҳаракгьы арҵаҩра азыҳәан, насгьы анаука аганахьалагьы уи абызшәа иаҿыз, уи ала иаҳҳәап, адиссертациақәа зыхьчаз егьи усҟан шамахамзар иҟаӡамызт, аӡәык-ҩыџьакгьы ыҟамзар ҟаларын. Убри аҟынтә иаҳгәалаҳаршәап шәзанааҭ мҩа алхра шыҟалаз. Сара англыз бызшәа азанааҭ алсхырц сгәы иҭаӡамызт ашкол санҭаз. Сара усҟан зынӡа ҽакахьы схы хан. Иаба? Уи атеатралтә институт сҭалар сҭахын. Асцена бзиа избон. Саныхәыҷыз инаркны саб аамҭак азын атеатр аҿы аус иуан. Убысҟан сашьагьы саргьы ашкол ахьгьы ҳанымцацыз инаркны, есқьынгьы атеатр ахь ҳныҟәон. Абри ақәгыларақәа зегь ҳбон. Ақәгылара адагьы аҽазыҟаҵарақәа зегьы, артистцәа ҳдыруан, абри ҳаҩуа агалиорка инаркны ҵаҟа апартер аҟынӡа иаҳзымдыруаз ҭыԥк ыҟамызт. Убри инаркны абас абзиабара атеатр ахь агәыбылра ҳкит. Сара сымацара сакәӡам, сашьагьы, уигьы уи акәын занааҭс иалихырц ииҭахыз. Иагьалиххьан, иахьа дагьрыдыркылан Қарҭ усҟан, дҭалеит, аиеи, дҭалеит уа, аха усҟан ақырҭуа ҟәша акәын иҟаз азын, нас Москваҟа уи иаҳгоит ҳәа иарҳәеит, аха саб иҭахымхеит, иааныжьра арахь диман дааит. Сара сырмышьҭӡеит. Сара ашкол сахьынӡаҭаз абри атеатр аҿы, афилармониаҿы даара ирацәаны усҟан ақәгыларақәа ҳаман, афестивальқәа ҳаман, олимпиадақәа ҳаман, нас абри Қарҭынтәи иаауаз артист дуцәа анаалак, убрахь сыргон, сырзаԥхьон абри риубилеи азын иҟаз адныҳәаларақәа, ажәеинраалақәа срыԥхьон, бзиа избон, ажәакала, бзиа избон. Еҭери Коӷониаԥҳа ак сылҵуеит ҳәа лыԥхьаӡан, дааины сҭаацәа дрыҳәеит, абри сара дсышәҭак лылсхуеит ҳәа. Ну, ирҭахымхеит, сҭаацәа ирҭахымхеит. Ну, изырҭахымхеи, ирҳәоз, избан изыхҟьеи? Уи изырҭахымхаз, исылымшошәа рбеит. Ус рҳәеит. Дара изырҭахымхаз сыздырам, аха дара ус исарҳәеит, уи уартистзар убзианы, уартистҵәҟьазароуп, уи ибылымшар ҟалоит рҳәан, саҟәырхит. Арахь англыз бызшәахьы сцар зҭаххаз сан лоуп. Сан илыбзоуроуп убрахь сахьҭалаз. Усҟантәи аамҭазы имаҷҵәҟьан англыз бызшәа иҭалоз, усҟан иаҳа анемец бызшәа акәын ирҵуаз. Ара ижәдыруеит, усҟан атуристцәа рацәаны иҳаман, Германиагьы иаҳа изыҟазаашьа шыҟаз ала асовет ҳәынҭқарраҿы, Англиа усгьы капиталтә страной, дареи ҳареи ус аимадарак акгьы ҳамамызт азын, усҟак англыз бызшәа ахархәара амамызт. Есқьынгьы ҳара ҳанҭалазгьы анемеццәа ҳрыҵашьыцуан. Бан ианбыдылгалоз, илбоз перспективаз? Седру сан убри бзиоуп ҳәа илыԥхьаӡон. Амала абри, уи ашьҭахьгьы абрахь Москваҟа сцарагьы, егьигьы убри зегьы сан илыбзоуроуп. Иахьа сахьахәаԥшуа лара диашан. Диашан, диашан, диашан. Аиеи. Ибҳәо џьасшьоит, аиаша басҳәап, уажәы ԥхыӡ са соуп шсазыӡырҩуа, избанзар уажәы асценагьы ҳәа уҳәар, Кама иаҳа илыдыскылоит, иаҳҳәап. Бара даҽа уаҩԥсны, сара бшыздыруа ала, даҽа ҟазшьак, да, даҽакала ҳәа ус сгәы иаанагон, аха ауаҩы иааигәаны идырра мариамзаап, да, да, да. Сԥсҭазаара зегьы асценаҿы исхызгеит. Уажәы аамҭа анца бгәы иҵхалома? Зны-зынла. иҟалалон. Абри Москва санаазгьы аамҭак азы ҳаицыҟан бареи сареи, атеатрқәа акгьы бзышьызтәымызт, театр, балет, егьи сахьалбалак сныҟәон, убрагьы сахьныҟәоз сгәы хыҭ-хыҭуа акәын сышрыхәаԥшуаз зегьы. Кама, бара ишԥалыбхи англыз бызшәа? Сара ус абаҩхатәрақәа Гәында леиԥш исымаӡамызт. Ашкол аҿы англыз бызшәа ибзианы исыцааиуан ҳәа сара убас сгәы иаанагоит. Насгьы абас, убри аамҭазы убас иҟан, ашәҟәыҩҩцәа рхәыҷқәа аӷьыра абас англыз бызшәа иалырхуан. Убас Алиоша Гогәуа-иԥҳа Амра Гогәуа, ҳҩыза гәакьа, аус еицаҳуеит. Убас Гәында Герхелиа, убас Нелиа Ҭарԥҳа, Асида Кәымф Ломи рыԥҳа Асида. Абас усҟан хәыҷык имодазшәа иҟан. Насгьы ари асовет амч аныҟаз, ус, уажә шәара иашаны ишышәҳәаз еиԥш. Амала, ҳашыг аԥсшәа алылхит. Аԥсшәа алылхит, аиеи. Убри џьасшьоит, есымша иџьоушьароума, аха аҭагылазаашьаҿы, аиеи. Ну, убас иаҳгәаԥхан, сҩызцәа еиҳабацәа англыз бызшәа алырхын, саргьы убас иалысхит. Сырҿыԥшит, иаҳа сырҿыԥшит. Ҳаҵашьыцит. Шәрыҵашьыцит, аиеи. Азанааҭ алхра есымша ипроблемоуп, уи нас аԥсихологцәа, асоциологцәагьы анаука ишаҳәо ала, аҿар рзыҳәан, ақәыԥшцәа рзыҳәан иуадаҩу проблемоуп даара. Имҩашьакәа иалызхуа есымша имаҷуп. Избанзар, но, Европагьы урҭ рсистема, аҵара система ҽакала иҟоуп, егьиуп, уаҟа ауаҩы иаҳа аамҭа имоуп убри ииҭаху дазааирц азыҳәан. Ҳара абри ашкол ҳаналагалак ахьышәҭҳәа ауниверситет ҳҭалароуп, ахьышәҭҳәа аинститут ҳҭалароуп аҟынтәи, уаҟа агха зыхьуа, изтәым алызхуа ҟалоит, егьиуеит. Ну, аамҭа анцагьы бгәы азҭоуп бзанааҭ иалбхыз, усоума? Мамзаргьы абригьы, абригьы, абригьы сылҵыр ҟаларын ҳәа. Мамоу, Ира, сара издыруа ус ирацәаӡам, англыз бызшәа здыруашәа сгәы иаанагоит, бзиа избеит, уажәыгьы исҭахны саҿуп. Ҳара ҳдырраҭара убас иҟоуп иахьынӡауа, абри изышьцылахьоу азҵаарақәа ракәымкәан, иаҳа ауаҩы ишԥыкәу, иара икҿыҩреиԥш абас хәыҷык иҵәахны имоу азҵаарақәа рылацәажәара. Убригьы хәыҷы-хәыҷла ҳефир иаҳа хәыҷык аҽоунажьыр ҳҭахуп аҟынтәи, аиеи, ак ҳаԥсахуеит егьиуеит аҟынтәи. Аиеи, издыруеит, нас, ҳара есымша аԥсуаа иаҳцәыцәгьоуп иаартны ацәажәара. Уи уадаҩуп, аха нас уажәы уеизгьы-уеизгьы иумҳәаша ҳәа разҵаара ҳәа акагьы ыҟаӡам. Амала ҳаизааигәаны ҳцәажәарц сҭахуп, убас еиԥш, иаҵшьны исҳәоит ажәа акыраамҭа. Акыраамҭа аус еицыжәуеит аҟынтәи, абри аус еицураҿы, аиҩызараҿы агәеихшәара аныҟало рацәами, сара сыԥсҭазаараҿы ирацәаны сақәшәахьеит ус. Зынӡа исызгәакьоу ауаагьы сгәы анрыхшәахьоу, сгәы рацәаны ианырцәыхьшәашәахьоугьы ыҟоуп, уанеилыҵуагьы ыҟоуп, усоуми? Убри ҟамларц азыҳәан аус анеицууа, насгьы уанеиҩызоу, ихадои, ауаҩы ихымҩаԥгашьаҿы, иҟазшьақәа рҿы убри агәыхшәара, агәеихшәара ҟамларц азыҳәан. Агәеихшәара ҟамларц азын ауаҩы ачҳара имазароуп. Есқьынгьы иҟалалоит аӡәы игәамԥхо уара иуҳәар ҟалоит, уара иугәамԥхо иара иҳәар ҟалоит, аха шәара шәеиҩызцәазар, аиҩызара аԥхьа иргыланы излаҟалои, еиԥшу џьара ак шәымазароуп шәеиҩызцәазарц азын, ус ами? Нас уҩыза бзиа дубозароуп, уҩыза бзиа думбозар, дызлауҩызахои? Уҩыза игәра угозароуп. Уҩыза, Иаҳҳәап, аиҩызара аҟамкәа аусеицура мацара акәзар иҟоу? Аусеицура. Но аус еицызуа зегьы игәакьацәоума, игәакьацәаӡам. Ус ауми, акыр уизааигәахоит, аха угәакьацәанагьы уаныҟамло рацәоуп. Ауаҟа, уа иаҭахи? Уагьы ачҳара аҭахуп. Уаҟагьы ачҳара. Уагьы аҭахуп ачҳара. Кама, бара бгәы иаанагои? Сара Гәында слықәшаҳаҭуп, аха ауаҩызараҿы еиҭа агәыбылра аҭахуп, уҩыза иныҟәгара аҭахуп. Саб убас иҟоуп, имоуп цәаҳәак, Никәала Кәыҵниа изкны, убас иҟоуп: са исымоуп агәала, уа иумоуп агәала, уара угәалахь иаала саргьы снырт Никәала ҳәа. Аӡә уҩыза игәала унырроуп. Акы игәы алазар, уаргьы угәы иалурсыроуп. Иара игәалеи уара иугәалеи анеицу, убысҟан аҩызара цәырҵуеит. Уи иџьабаауп, иусуроуп. Иара ахаҭагьы усуроуп. Убри аизыҟазаашьақәа, акоммуникациа усуроуп. Уи мариаӡам, уи мариаӡам, уи џьабааҵәҟьоуп, уи џьабаауп. Лассы-лассы уажәтәи аамҭа иақәыӡбо аӡәырҩы, сыкәша-мыкәша ус иҟоуп, сыкәша мацарагьы акәым, нас ҳара ирацәаны ауаа ҳрыҿцәажәоит, ателехәаԥшрахьы иааҳгоит, егьиуеит. Уаанӡатәи, аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭа, асовет аамҭа ҳәа ҳзышьҭоу, ргәаларшәо, уажәтәи аамҭа ианақәыӡбо рацәоуп. Иазгәазҭо ыҟоуп, усҟан априоритетқәа даҽакын, уажәы зынӡаск даҽакхеит ҳәа. Сара сзҵаар сҭахуп, априоритетқәа зынӡаск шьаҭанкыла даҽакхама? Мамзаргьы хәыҷык нас уаанӡа иҟаз рҟынтәи акык-ҩбак иаҳа аԥыжәара роуны ус еиԥш иҟалама? Иаҳа ихадоу иахьа ауааԥсыра рзыҳәаны? Убри акы, азҵаара аҩбатәи ахәҭа, иахьатәи аамҭеи шәареи хаҭала шәышԥеизыҟоу? Абри асовет мчра аамҭа ҳәа ибҳәаз, ауаа иргәаладыршәо ҳәа, сара раԥхьа сгылоуп убри аамҭа зҭаху. Ауаа зны-зынла исхыччоит, шьҭа ҳгәы ԥыбҵәеит рҳәоит, абра саԥхьагьы итәоуп зны-зынла ишылҳәо. Иахьа. Сара уи еиӷьыз аамҭа адунеиаҿ аӡәы ихәыцып, иҟалап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избан акәзар, иара асоциализм ажәа ахаҭа иаҳәоит. Ауаа иртәуп. Ауаа ракәын изызхаз агхақәа шыҟазгьы. Агхақәа иҟаз уи зегь ҳдыруеит. Агхақәа ахьыҟам уҩыза ҳәынҭқарра ыҟаӡам. Аха иахьатәи аамҭазы ауаа, аиаша ҳҳәап, сара излазбо ала, иахьа ауаа аԥара еиланагеит, ихнаԥааит. Уиоуп иахьа иҟоу. Ихадоу уиоума? Аԥара змам акгьы даԥсам. Аԥара, уиоуп изышьҭоу зегьы, аиаша ҳҳәарами? Уиоуп иахьа иҟалаз. Аӡәыр дазхәыцуама абри адоуҳатә ԥсҭазаара ҳара ҳазҿыз, ҳара иаҳҳәоз, ҳара аиҩызара ҳҳәон. Ну, уи иазхәыцуагьы ыҟоуп, жәаҳәарада. Имаҷуп, имаҷуп, уиоуп исҳәарц исҭаху, имаҷуп. Иара иахьынеибарку, иара иахьатәи, ну, капитализм захьӡу ҳамдыруеи, капиталуп шьҭа ансуҳәа, асуҳәа, усоуп иара шыҟоу. Иаҳҵахьеит, бареи сареи Маркси Ленинги баргьы ибҵахьеит. Ара Страничкин Александр Виктор-иԥа сасыс дсыман, сиазҵаауан, уара, абри Маркс зынӡа дшәымҵаӡо, сҳәан, мамоу, иҳәеит. Ирҵаӡом, уажәы ирҵаӡом. Ирҵаӡом, иара иара афилософиагьы ирҵо, афилософиаҿы ирҵозар, ари иара иахәҭакуп аҭоурых. Иахәҭакуп, аха ус иаанужьыр, даҽакалоуп ишыҟоу зегьы. Уажә ус иҟазаат, аха анализ ҟауҵарц азын иара ахаҭа уаԥхьарами, иуҵарами? Даҽакалоуп ишазнеиуа уажәы. Азнеишьа уԥсахуеит, азнеишьа, да. Азнеишьақәа рыԥсахуеит, аха иҟаз шыҟаз уҳәарами. Сара стәала, аамҭа иахьатәи сшазыҟоу, ҳааибӡом иахьатәи аамҭеи сареи. Сара шәааибӡом. Зегь реиҳа ибыдбымкыло иарбану? Сара ажәытәаҿ сынхеит, убрахь сынхеит сара, уахь сыҟоуп. Сызхәыцрақәа зегь уахь иҟоуп, зегь уахь иҟоуп. Џьара аӡәы саниацәажәо, абни иҟаз, абас ишыҟаз, абас ишыҟаз, абри рзеиҭасҳәоит, изаҳар зҭаху дыҟоуп, измаҳар зҭаху дыҟам, аха изакәызаалакгьы акгьы быдбымкылаӡеи ари аамҭа иаҳнаҭаз аҟынтәи? Иахьатәи аамҭа, иацтәи аамҭа, уацтәи аамҭа ҳәа иҟаӡам, са сгәанала. Уҟанаҵ аԥсҭазаара абзиарақәа зегьы убароуп. Иахьатәи аамҭазы иацтәи сацтәуоуп ҳәа исзыҳәом, избанзар, есымшааира аамҭа бзиақәа убароуп, аамҭа бзиа ыҟоуп. Иахьа шәара ҳашәыԥхьеит, ашәҟәыҩҩцәа рхәыҷқәа ҳәа. Уажәы абри заамҭа ауп, уажә ашәҟәыҩҩы уиаҟара пату иқәӡам. Пату иқәӡам. Аха иҟами ауаа, шәара шәеиԥш иҟоу, иаҳҳәап, пату рықәырҵоит, рҭаацәа пату рықәырҵоит, ашәҟәыҩҩцәа пату рықәырҵоит. Уи ишыҟоу убас ауп, ауаҩы дзышьҭоу убри иԥшаауеит. Аӡәы изыҳәан аҵара ыҟоуп, ашәҟәыҩҩра ыҟоуп, егьи изыҳәан малуп аԥсҭазаараҿы иҟоу. Аха иаҳа ас ҳахәаԥшыр, еиҳада абри амал иашьҭоу иаҳа еиҳаума? Ус угәы иаанагоит, уара амал ду анумам, ус угәы иаанагоит, егьырҭ зегьы амал иашьҭоуп ҳәа. Аха уи уажәы еиҳазар акәхап амал, аха иагьа ус иҟазаргьы, аԥсҭазаара убас иҟоуп, ауаҩы дышуаҩу даанхоит, ауаа рацәа, ауаа бзиақәа рацәоуп, усҟангьы иҟан, уажәыгьы иҟоуп. Ҳара уажәы Аԥсны ҳара ҳада аҳ дамамкәа ҳанхоит. Аамҭа бзиоуп. Бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Бара базыразуп. Иацысҵар сҭахуп абри иахьа ҳаашәыԥхьеит ҳәа илҳәо ашәҟәыҩҩцәа рыԥҳацәа. Иахьа ҳзаабыԥхьаз, Ира, абри уаанӡатәи асистема бааӡеит. Убри азоуп иахьа ҳзаабыԥхьаз. Ус сара сгәы иаанагоит. Мамзар, егьырҭ абиԥара ааины иҟазгьы уи ашәҟәыҩҩцәа егьыргәалашәом. Убри сацәшәаны соуп сара. Убыс иҟалоит. Убыс иҟалар ҳәа сшәоит сара. Убыс иҟалоит ҳәа. Убыс иҟалар ҳәа сшәоит. Ашәҟәы аӡәгьы даԥхьаӡом иахьа. Иаԥхьоит, иҟоуп иаԥхьо, аха имаҷми? Имаҷуп. Нас аԥсуа шәҟәқәа ирыԥхьо, урҭ зынӡа имаҷхеит. Ԥсышәала ацәажәарагь ҳаҟәыҵырц акагьы ҳагым. Уи априоритетқәа рҽырыԥсахит, иашоуп, даара, даара рҽырыԥсахит, избанзар, абра лассы-лассы ателехәаԥшраҿы ҳалацәажәоит, араҟа иахьатәи аамҭа иашьашәа аланы, адырра ҳаракы змоу, егьи ус еиԥш иҟоу акадрқәа умамзар, иагьа уҽушьыргьы, уара иуҭаху узыҟаҵаӡом. Аиеи, избанзар, иааукәыршан, уара иуҳәаз аидеиа ҟарҵарц азыҳәан убри аҟаҵашьа здыруа ауааԥсыра умазароуп. Уи даараӡа ипроблемоуп зехьынџьара, аԥсуа телехәаԥшра иаҳа ианыԥшуеит, избанзар, ҳара есыҽны иҳахәаԥшуеит, акритикцәагьы рацәоуп, жәаҳәарада, зегьы уажәы иаҳҳәап, ауниверситет аҿы ҳусура иаҳа имаҷны игәарҭо. Ауаҩы уи нас зны игәеиҭоит, абиԥарақәак рыҩаӡара ахьыҟоу, ани ари ҳәа, нас уи жәаҳәарада анализ ҟарҵоит, аха ателехәаԥшра есыҽны алшара имоуп ахәаԥшҩы абзарӡы иҳәартә еиԥш, мамзаргьы акритика азиурц азыҳәан. Аха изысҳәо акадрқәа, аҿарацәа ҳрышьҭоуп ҳаҽкынҵа. Абри аҩыза аус сақәшәоит ҳәа сыҟаӡамызт аҿарацәа. Ауниверситет аҿы аус ҳамуеи, нас астудентцәа рацәаны издыруеит, срылаԥшуеит есымша, иаҳа ибзианы аҵара зҵоу, ахаризма змоу, аҵара мацарагьы иҵегьы ҟазшьақәак аҭахуп ҳәагьы, убырҭ исзыԥшаауазар ҳәа. Сзызгылаз аҿарацәа заманақәа зегьы мап сцәыркуеит. Аӡәык-ҩыџьак аазгеит, аха егьырҭ ирҳәои, аԥхын аекскурсиақәа мҩаԥаҳгалоит рҳәеит. Ну, аԥхын хымз, ԥшьымз доужьны ҳусуҩы аекскурсиахь дҳашьҭыр ҟалома? Уаҟа аԥара хәыҷык шамаз рбеит, ахныҟәгара азыҳәаны иаҳа имарианы ианырба, абри ажурналист, амҩаԥгаҩ ателехәаԥшраҿы уаанӡа иамаз апрестиж, егьи нас ирымбо алафахәы шмаҷу, убри аҟынтәи априоритетқәа рыӡбахә ҳҳәозар, ҳала ишабоз абиԥара абыржәы изызҳаз, аиҳараҩык, зегьы ракәӡам, амала, аиҳараҩык, уи иҟоуп, са исԥылоит ахәыҷқәа, абрахь иаазгарц сҭахын, аха иаартны исарҳәеит, анаукахь ҳцоит рҳәеит, уи сеигәырӷьеит, анаукахь уцозар, уи бзиоуп, аха зегьы аекскурсиақәа ииуа ирышьҭалеит, узақәыӡбаӡом, еилкаауп, аха абри аамҭа иашьашәаланы аԥара рҳара, аҿар аԥара рҳара даара иазхәыцуеит, уи ҳара урҭ ҳанрықәлаз уи ҳзазхәыцӡомызт зынӡа, уи аҭахуп ҳәагьы ҳаамызт, аха ҳара даҽа системак ҳааӡеит азыҳәан. Нас Гәында илҳәон уажәраанӡа, уаанӡатәи аамҭаҿы уахь саанхеит ҳәа. Да. Уи зынӡа сузаанхаӡом, аха еилкаауп, аха уи абри угәы абжа убрахь иҟоушәа, аностальгиа, ауаҩԥсы дызусҭазаалакгьы иԥсҭазаара иахәҭакны иҟалоит, ишықәсқәа цацыԥхьаӡа, аха иара зызку ашықәсқәа еиуеиԥшым, досу дара ртәы рымазар акәхап изысҳәо, агәхьаагара иаҳа изааигәоушәа збеит абри аностальгиа, инугәхьаауго. Аиеи, убри аҟынтәи ҳалацәажәап, шәара еиҳарак иахьазы абри игәхьаажәго, аностальгиа ахьшәымоу иарбану, изакәазы ишәымоуи? Ақәыԥшра рзын ишәымоума, мамзаргьы џьара проблемақәа рзын ишәымоума, ма уҭынхацәа рзын иумоуп, жәаҳәарада, ишәҳәои убри азы? Ауаа реибабашьа шыҟаз, убыс иҟалар сҭахуп, убри исгәалашәоит есқьынгьы, ауаа ҽакала акәын ишеибаҭахыз, ишеибабоз. Иара са исгәалашәоит, санду ус салҳәон. Дара раамҭазгьы еиҳа еиӷьзар акәхарын, ҳа ҳаамҭазы акәымкәа. Анкьа ауаа анеибабоз лҳәон. Анкьа ауаа анеибаҭахыз лҳәон. Убыс лҳәон. Ус аналҳәо, ҳаргьы иаҳҳәар ҟалоит, саргьы исҳәар ҟалоит, абри анкьа ҳанеибаҭахыз, ҽакала акәын ҳшеибабоз, ус акәӡами? Уажәы иара баша аибабара ҳәа сызҿу, аҭынхацәа, аиҩызцәа, ҽнак ҳаибамбар иаҳзымчҳауа ҳаныҟазгьы ыҟоуп, ҳаиҩызцәеи ҳареи. Абри Москва ҳанаазгьы ибгәалашәо, бара ҳкорпусқәа еиҿаԥшуан, бара ҳа ҳҿаԥхьа быҟан, ҳара арахь аҟан, аха абри ҳанеибабоз шаҟа ҳаигәырӷьоз, ателефон ҳасны, усҟан ателефонқәа ыҟаӡамызт, анцәа иџьшьаны, ҳнеир ҟалома ҳәа зныкыр иаҳҳәахьазма? Уажәы ҳнеир ҟалома ада узеибабаӡом. Убри еиҳарак изхароу аҭел аума? Аҭел адагьы, аха аҭелгьы акыр. Аԥсҭазаарагьы убыс иҟалеит. Уажәы убыс исҳәеит, аха зны-зынла сҩызцәа сзасуеит, Индира дыбдыруеит, усгьы ҳшеиҩызцәаз ҳаиҳәшьцәаны. Басариа-ԥҳа, ааи. Аҭел дысзасуеит, бааи ҳәа. Абыржәы ҩымчыбжьа ҟаҵоит, есымша асра даҿуп, бааи ҳәа. Уаҳа ла лҿы сзымнеит. Есымша еибабоз ауаа, есымша. Џьара акы уахнагот, ма зны-зынла убыс сааԥсот, исылшаӡом. Убыс иҟалеит аԥсҭазаара. Сажәызаргьы ҟалап, аха аусурагьы аамҭагьы уцәагоит, аха иаҳҳәап, аҭел ыҟамызҭгьы, абыржәы аҭел ала WhatsApp ҳҳәоит, уажәы-уажәы ҳаицәажәоит, ҳаҩуеит, ҳабжьы ҳашьҭуеит, нас SMS ҳәа ҳзышьҭақәоу урҭқәа ҟаҳҵоит, егьиуеит, уи аҭел иаԥсахит абри ҳаигәныҩра. Ҟалеит, аха ари уаанӡа иҵегь исгәалашәо, ихьаазго аамҭақәа, ҳазегь ҳанеидтәалаз, ибгәалашәоит ҳшыҟаз, агитара рҳәо, апианино рҳәо, ашәақәа ҳәо, ҳаицәажәо, џьара аӡәы шәҟәык даԥхьама, акы даԥхьама, аҳ, уара уаԥхьахьоума? Аи, шьҭа сара исыҭ, бара баԥхьазар, сара исыҭ ҳәа абас еимаҳдон, ма журналк ианылома, нас убри ҳалацәажәон, ҳаиҭанаиааиуан. Ҳаиҭанаиааиуан. Уажәы аӡәы уҩны днеир ҳәа ауаа шәо иалагеит. Ари ҳамширақәа, нас аныҳәақәа зегьы ашкол ҳанҭаз ҳара, абри сара сыҩны, сыкласс есқьынгьы сара сыҩны иааиуан. Уаанӡа уажә ҳахьыҩноу акәымкәа, Орџьоникиӡе ҳаҩнан, уажәы Воронова ҳәа иахьыҟоу. Убра ҳаҩнан, зегьы ашкол ашьҭахь аҩны ҳнеиуан. Аҩны ҳнеиуан, убра акраҳфон, краҳжәуан, ҳахәмаруан, ҳаурокқәа ҟаҳҵон. Абас 10 шықәса абри ҳаҿын. Амаҷгьы рҽаларыгӡон. Аиеи, ус ауми? Ус ауп, уажәы аҩны иумоу, иухӡу, ушԥанхо, ушԥанҵоу ҳәа уажәы усҟак ухы уақәгәыӷуа уи аганахь уҟамзар, аӡәы иааирагьы уацәыԥхашьоит, егьиуеит. Уи усҟан уи иахәаԥшӡомызт. Ус ҳаҟаӡамызт, даҽакала ҳаҟан. Нас сызҿы аира бзиа ирбон, избан акәзар, сани саби даара еизааигәан, сҩызцәеи дареи. Еизааигәан, нас ҳанстудентцәазгьы есқьынгьы сара сыҩны итәан зегьы, сашьа икурсгьы есқьынгьы ҳаҩны итәан. Уажә ҳахьыҟоу актәи аетаж аҿы ҳаинхоит, ибдыруеит. Зны-зынла абас ҳавагьежьны аиааира иацәаашьаны аԥенџьыр икылԥаны иҩналон. Инцозгьы икылԥан. Издыруеит, башьа Цупа ҳәоуп сара дшыздыруа, абыржәы ихьӡ ибҳәар ихьӡ сгәалашәоит, Цупа ҳәоуп дшыздыруа. Беслан схашҭит, а вот Цупа сгәалашәоит, аҷкәынцәа ҳара ҳтәқәа, сара скурс аҿы итәазгьы, нас уи шәара шәашьцәа ҳара ҳҿын, ҳкурс аҿы итәан аҟынтәи, ҳкурсгьы зегьы убрахь шәара шәахь иҟан, есымша Цупа иахь ицон. Да, уажә исгәалашәеит, зны суаҭах аҿы бнеин, ачеиџьыка ахьыҟоу рпатреҭ уа, аобщежитиаҿы рпатреҭ аан Цупа, Џьон, Русик, ибгәалашәозар. Бааҩналар, о, это наши мальчики! Это наши мальчики. Иашоуп, иашоуп. Ну, уажәы, уи гәхьааумгар ҟалаӡом, нас аҭаацәеи ахәыҷқәеи зегьы рҭаацәа ҳдыруан, ҳара ҳардыруан, ҳаклассума, ҳкурсума. Ақыҭақәа рахьгьы ҳцон ҳара, уа ҳаангылон ҳанстудентцәаз. Шәаргьы ус ҟашәҵозар акәхарын, ус акәхап ишаҟаз. Иџьасшьоит иҟаҳҵақәоз. Нас уажәы аӡәгьы аӡәы диздырам, Москва иара МГУ зеиԥш нхарҭаҿын. Егьырҭ ҳаҩызцәа аԥсуаа рацәаны инымхози, аӡӷабцәа аннеилак ҳшьапы еилаԥсаны, акаруаҭ хәыҷ аҿы ҳшьапы еилаԥсаны, ҳазлакуаз абни сааԥсангьы сгәалашәаӡом. Нас иара ҳуаҭах хәыҷын, абри ҳазлакуаз уамашәа ирбон, зегьы ҳазегь ҳани, абри 30-ҩык ҳтәан сҳәон. Хемингуеи убас имоуп цәаҳәақәак, «Париж — праздник, который всегда с тобой» ҳәа. Уи Париж ақалақь азыҳәан акәӡам изеиҳәоз. Париж даныҷкәыназ, аԥсҭазаара бзиа анимаз, убри азыҳәаноуп изеиҳәо. Саргьы исгәалашәоит, сани саби анҿаз, аамҭа бзиа аныҟаз, иуҭахыз аныҟауҵоз, ишырҳәо еиԥш, когда деревья были большие. Убри гәхьааугоит есымшааира. Гәхьааугоит. Абыржәы ааигәа интервиу, инеиҵыху интервиу сазыӡырҩуан, убри аинтервиу иалахәыз ауаҩы адунеи аҿы ибзианы ирдыруа, еицырдыруа артиступ. Убри дахьцәажәоз иахьатәи аамҭа иара дшазыҟоу, ишидикыло, идикыло, идимкылақәагьы убырҭ данрылацәажәоз, убри аҟазшьа азгәеиҭеит ҳаамҭа азыҳәаны. Избыток человеческого мнения ҳәа. Ибзианы иҳәеит, да? Убри наҿыган сара сызҵаара. Аԥсуаа ҳҿы абри ажәа ахақәиҭра иахьа ҟазшьақәас ишьҭнакааи? Абри ибзианы ицома зегьы, абри ҳажәа ҳақәиҭны ҳахьыҟалаз? Мамзаргьы хәыҷык ҳаԥсҭазаара аруадаҩыма, шәара ишԥашәыдышәкыло? Хәыҷык уажәа уақәиҭымзар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Избан акәзар, ҽакала еилаҳкааит. Ҳара мацара ҳакәӡам убри ҽакала еилызкааз, аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам. Иааҳҭаху зегь ҳҳәо ҳалагеит. Иуҳәашагьы, иумҳәашагьы, изуҳәашагьы, изумҳәашагьы, зегьы уҳәо уалагар, ари иаанагаӡом ажәа ахақәиҭра. Цқьа ирацәацәоуп ҳәа бгәы иаанагоит? Ирацәацәоу мацара акәым, иара ииашамкәа еилаҳкаауеит зны-зынла, ииашамкәа. Ари санду ус лҳәалон, ауаҩы игәы иҭоу зегьы иҳәар даҩысҭаахоит ҳәа. Ҳара ҳгәы иҭоу мацара акәым, иара иаҭахӡақәам рҳәара ҳалагеит. Ҳгәы иҭа-иҭам, даара узырԥхашьақәо. Сара рҵаҩык дсыман, ус лҳәон, издыруа зегьы зҳәо хага иоуп ҳәа. Уажәы убри иацҵар сҭахын, ҳара ахагацәа реиԥш ҳҟалеит ҳәа саԥхьа ибҳәеит. Аиеи, сыбԥыҩлан исҳәеит. Аиеи, убри, аиеи, санду анс лҳәон, сара ҳхагахеит сҳәар сҭахуп. Руслан Қапба ус исаиҳәеит знык, ҳара аԥсацәа демократиа ҳналаӡом. Руслан Қапба? Иара иашоуп. Ари ашықәс иара ииубилеи ыҟоуп, абыржәы ааскьа иԥшьира азгәарҭон азыҳәаны идаҳныҳәалап. Идаҳныҳәалоит даараӡа. Иара аламыс уманы, аԥхашьара уманы уҟазар, иуҳәо маҷуп, иуҳәо уацәыԥхашьоит. Ара ус аамҭа ҟалеит, аԥхашьара хәыҷык иаҳцәыӡызшәа иҟалеит. Нас Зегьы ҳрыхцәажәо ҳалагеит. Зегьы здыруа уаҩы дыҟаӡам. Ҳара ҳтәаны зегьы ҳрыхцәажәоит, абри иҭыԥ аҿы ансаазгьы абас иҟасҵон, абри лҭыԥ аҿы ансааз абас иҟасҵон. Уи сара сгәанала иашаӡам, иашаӡам, избанзар уара уахьыҟоу акрузыҟаҵар, убриоуп иусу. Утәаны зегьы урыхцәажәо, зегьы урхыччо, уи гәнаҳара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Избыток человеческого мнения, иҳәеит иара. Сара акырынтә исаҳауеит ауаа рҟынтә, ахәыҷқәаҵәҟьа урыхәаӡом. Уи сара сгәаанагароуп ҳәа даауҿагылоит ауаҩы, ааи, нас уи ауаҩы ихәыцшьа ани иареи, нас пату ақәуҵароуп, жәаҳәарада, аха абри сара схатә гәаанагара сымоуп ҳәа уҳәарц азыҳәаны, удыррагьы абанӡанеиуа, уԥышәа абанӡанеиуа? Сара сгәы иаанагоит, абра апроцессқәа иҟоу зегьы рзыҳәан азакәан узыҟаҵаӡом. Аха уара иумазароуп убри азакәан аҩныҵҟа. Абра уԥхашьароуп, абра уаанкылароуп. Абри распущенность рымҳәо, аҽаанкылара маҷуп, аҽаанкылара маҷуп. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, хәыҷык ҳҽаанаҳкылар, иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Аԥсуа интеллигенциа, нас, ирацәаҩны ижәдыруан, жәаҳәарада. Дара рҟынтәи уажәы инхаз даара имаҷуп, аха абас инеидкыланы ҳахәаԥшуазар, убри шәабацәа, аԥсуа интеллигенциа рабиԥара ирџьышәшьо, зегь реиҳа дара ирыбзоуроу, дара ирылшаз ҳәа шәгәы изаанаго иарбану? Убри ҳалацәажәап. Агәра ганы сыҟоуп, ҳабацәа акрылшазар, иахьа ԥсышәала ҳцәажәо ҟазҵаз, аԥсшәа ҳҳәозар, аԥсуареи аԥсуа бызшәеи азыҳәан даара аџьабаа рбеит. Есымшааира аԥсуара азыҳәан иқәԥон, дара итәаны аус аныруаз аус руан, аҩны ианаауазгьы итәаны ркабинетқәа рҿы аус руан, уи ашьҭахь Аԥсны азыҳәан иқәԥон. Ҳаԥсҭазаара шыҟаз жәдыруеит, ақырҭуа ихаан ирылшаз маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, амилаҭтә қәԥара иадуҳәалар? Даара, даара аџьабаа рбеит амилаҭ қәԥара иадуҳәалар, даара аџьабаа рбеит. Урҭ ирылшаз даара ирацәоуп. Сгәы иаанаго, бдыруа, сыԥыҩланы исҳәоит, абри нас исхамышҭырц азыҳәаны. Еиҳарак ргәы камҳаӡакәа усҟантәи аамҭа шԥаҟаз? Зынӡа ҳархәаҽырц ианаҿыз аамҭа акәымзи, аха ргәы ахькамҳаз уаԥсҵәык ҳшыҟазгьы убри рџьоушьаратәы иҟоуп. Аиеи, Аԥсны ҳзеиқәдырхеит, ҳзеиқәдырхеит, ҳбызшәа еиқәдырхеит, Аԥсны еиқәдырхеит. Сара саб аҵара аниҵоз ашкол аҿы ақырҭшәала аҵара иҵон. Ақырҭшәала аҵара аныҟаз аамҭа дақәшәеит, уи аамҭа иақәшәеит, ааи, ааи. Нас ара аҵара аиурҭа данҭала, абри 47, 8, 9 шықәсазы иҟақәаз аилаҩ-еиларыс, ба бҭоурыхҭҵааҩуп, ба ибдыруеит. Убысҟан астудентцәагьы абри алахәымзи, убри иахырҟьаны дҭырцеит иара. Дҭырцеит, аучилишьче иҭан усҟан, апедучилишьче. Дҭырцан, арра дыршьҭит. Арра дыршьҭит, хышықәса арра даҟан. Ҩба акәымкәа, хԥа, Калининград арра дыҟан. Амала иара иаҳзеиҭеиҳәон, убри арра сахьцаз сара исыхәеит ҳәа. Дахьнаргаз џьара аҵара шиҭахыз егьи изырбазар акәхап, абиблиотека еиҳабыс дарҭеит. Убра сахьыҟаз, убра иҟаз, убра сзыԥхьаз ашәҟәқәа зегьы иҟаз са срыԥхьахьан, иҳәеит. Убра нас ашәаҳәара бзиа ибон, егьи ибжьы бзиан, ахор даларҵан, ашәа ахапа иҳәон, Херкелиа запевай ҳәа сызҿырҭуан, иҳәеит уа, аӡәы ихьӡ иҳәон Данилкин ҳәа, иӡбахә иҳәон есқьынгьы, гвардиа леитенант Данилкин, убри ибзоурала Даара ираҵан, убра сахьынӡаҟаз аҵара ду сҵеит иҳәон. Убра аусура сирҭаз. Нас данааи ара аҵара, нас иациҵеит, егьит. Ну, убысҟангьы убри иахҟьаны дҭырцеит. Абас шаҟаҩы зегьы, шаҟа рзыруз, шаҟа ыҟаз, аха абри зегьы ирулагьы, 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 анс рҳәа, ас рҳәа, иқәԥаа, рыҽдырхаа, маӡа, ҵабыргы, Аԥсны ахьынӡауаз, иахьынӡарылшоз еиқәдырхеит усҟантәи аамҭазы. Ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭахьы ҳаиасуеит. Зыхшыҩ ҵаулаз, Аԥсны еицырдыруаз Чагә Чацә иӡбахә шәаҳахьеит усгьы. Убри зны иазҵааит, зегь реиҳа ихаау иарбану ҳәа. Иара ухатәы бызшәа иҳәеит. Убри инаҿырԥшны исҭахуп азҵаара ақәсыргыларц шәҿаԥхьа, шәанацәеи шәабацәеи аҩнаҭаҿы абызшәа азҵаара ишазыҟаз. Ишәгәалашәыршәа, абызшәа шәҵарц азыҳәан ирҳәоз, ируаз рхымҩаԥгашьа. Ҳара ҳбызшәала ҳцәажәон есқьынгьы аҩнаҭаҿы. Ус уарла-шәарла урысшәак ҳамҳәозар, аҩны иҳамаз абызшәа аԥсышәан. Нас абри аԥсшәа шәҵароуп, абри ҵатәуп, абри ҟаҵатәуп, абри абасоуп ишаҭаху, абасоуп ишаҭаху ҳәа ҳарҳәо, абри аҩыза са исгәалашәаӡом. Уи аҩыза апроблема шәыҩнаҭаҿы ицәырымҵӡеит. Шәхы ахымҩаԥгашьа тәоума, егьиоума, иара ҳаԥсҭазаарала иаҳбон иҟаҵатәыз. Абас инатәаны, абас рҳәо, сара уи аҩыза са исгәалашәаӡом. Аха ҩнаҭақәак рҿы аԥсуа интеллигенциа имаҷымкәа иҳамдыруеи, рыхшара зцәажәаӡом аԥсышәала. Абри ргәаанагара рызҳәаӡом рхатәы бызшәала аҟынтәи абрахь иузаагаӡом адырраҭарахьгьы. Урысшәала ажәак сыздырӡомызт хышықәса схыҵаанӡа сара. Насгьы ус ирҳәоит уажәы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рхәыҷқәа аԥсышәала ицәажәаӡом ҳәа. Ԥсышәала шамахамзар аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рхәыҷқәа зегь ԥсышәала ицәажәоит. Аха иашоуп, исҳәап, сара саб иеиԥш ԥсышәала сызцәажәаӡом. Есымшааира баб иеиԥш ажәеинраалақәа быҩуама, исыҩӡом, зынӡагьы исыҩӡом, саб иеиԥш акәым, зынӡагьы исыҩӡом. Бара баб дшыҟаз ала, бара хәыҷык, саргьы исҭахын сеиӷьзарц, аха сара абас сыҟоуп. Есымшааира абас уеиҿадырԥшуеит, убри, аха уи бзиазар акәхап ганкахьала, аха даҽа ганк ала абри ашәҟәыҩҩцәа рхәыҷқәа ԥсышәала ицәажәаӡом анырҳәо, са сгәы снархьуеит, избанзар сара даара издыруеит. Ашәҟәыҩҩцәа хазы иалхны акәӡам, аԥсуа интеллигенциа анаҳҳәа, ашәҟәыҩҩцәа мацара ракәӡам, ашәҟәыҩҩцәа иаҳа иацхраауан. Убри ишацхраауаз атәоуп сара абри сшәазҵаарц исҭаху. Иацхраауан, избанзар ҳҩызцәа зегьы-зегьы, Амра Гогәуаԥҳа лоума, Гәында усгьы ԥсышәала дышцәажәо жәбоит, Асида лоуми, ашәҟәыҩҩцәа рыԥҳацәа аӷьырак зегьы-зегьы ԥсышәала ицәажәоит. Ҳара ҳаҩнаҭаҿынгьы есымшааира ԥсышәала ҳцәажәон, ԥсышәалада ҳцәажәаӡомызт. Сан уажәыгьы аурысшәа ус ибзианы илыздырӡом. Ҳара есымшааира ԥсышәала ҳцәажәон. Уиоума сара сыҷкәын еиҳабы. Уи иахьа икомплиментуп, аурысшәа цқьа иуздырӡом ануҳәо, сара сзы икомплиментуп. Сыҷкәын еиҳабы ашкол далгон, иабду урысшәала дцәажәо аниаҳа, иџьашьаны дааит, ари аурысшәагьы идыруеит ҳәа. Убас иабду урысшәала дцәажәон, имаҳаӡацызт. Убас иҟан ҳара ҳаамҭаз. Шәара шәаамҭаз ус иҟан. Нас ҳара усҟан ҳҭаацәа мацара роума, еиҭанеиааиуан ҳара, саб иҩызцәа иҩны иааиуан, нас са сзыҩназ аҩны абна, уажә Воронова ахьыҟоу усҟан. Убра ашәҟәыҩҩцәеи обком аусзуҩцәеи рыҩны акәын иара. Ҳавараҿы игылаз аҩны артистцәа рыҩны акәын. Уа инхоз ауаа, шәазхәыц, закәытә уааз, ҳара иҵегь ак ҳалҵрақәон, Кама ишылҳәаз еиԥш. Закә уааз ҳаззыӡырҩуаз, закә уааз ҳаҩны инеиуаз, зҿы ҳнеиуаз. Ҷыҷыкәа Џьонуа ҳаҩны дыҩнан. Џьота Тапаӷәуа ҳаҩны дыҩнан. Харитон Ахба ҳәа даан, абри афилармониа деиҳабын зны, ибгәалашәозар, абрахь акәашара аганахь. Уи ҳаҩны дыҩнан. Нас ақырҭцәагьы уа иҟан, Миша Чачуа ҳәа даан, даара дуаҩы бзиан, дышәҟәыҩҩын, уигьы уа дыҩнан. Аамҭак азы Искандер дыҩнан, убра даҳгәылан. Анатоли Аџьынџьал зынӡа ҳашәқәа еиван, иареи ҳареи. Абарҭ зегьы, нас егьи аҩнаҟынтәи Минадора Зыхәба, Агрба, Разанбеи Агрба, Леуа Касланӡиа, уи иԥҳа акласск аҿы ҳаицтәан азын, есымша абас ҳаиҭанеиааиуан, рыҩны ҳнеиуан, дара рҿы ҳҿы дааиуан, Шамил Ҩардан, акәашаҩ, Чочуа, Иасон Чочуа. Уажә аӡә дысхашҭыр ҳәа сшәоит, избан, зегьы убри аҩны иҩнан, ҳа ҳҿы иҩнан, нас ҳа ҳаныхәыҷыз инаркны арҭ усҟан еибабон ауаа, ишысҳәаз еиԥш, ҳҭаацәагьы ҳа ҳҿы иааиуан, дара рҿы ҳнеиуан, адәаҿы ҳаизон, абарҭ ҳтәаны ҳаирзыӡырҩуан есқьынгьы ҳара ахәыҷқәа. Насгьы арҭ ақырҭцәеи ҳареи ҳаиҿыхон аҟынтәи, уигьы ҳаиднакылон. Нас ари Амрагьы саргьы уи есқьынгьы иаҳгәалашәалоит, Иван Ҭарбеи саби аиҳәшьа ирхылҵыз роуп. Аиеи, са сабду иаҳәшьа Иван Ҭарба иан лоуп. Герхелиа ԥҳан, Тытышә Герхелиа ҳәа иҟаз, аиеи, сабду иашьа иоуп. Убырҭгьы рыҩны ҳнеиуан, ҳаҩны иааиуан. Еҭери Коӷониаԥҳа, Еҭери Коӷониаԥҳа лыҿцәажәара мацара, убри данцәажәоз, убра ҳаннеиуаз, ажәабжьқәа илҳәоз, ҳаштәаз, абри зегьы ианысгәалашәо, ҳхәыҷқәа рыцҳасшьоит. Убарҭ зегьы ԥсышәала акәымзи, шамахамзар, ишцәажәоз? Ԥсышәалоуп, ԥсышәалоуп ишцәажәоз, ԥсышәала. Аиеи, аԥсшәа. Леуа Касланӡиа иҿы унеин аурысшәа уҳәар ҟалозма? Ԥсышәала мацара акәын ҳашцәажәоз. Закә уааз иҟаз, закә уааз иҟаз, закә беиԥараз иҟаз. Аамҭа бзиа ҳааӡеит ҳара, уҳаҵашьыцыртә ҳаҟоуп. Аиеи. Аинтеллигенциа бзиа ҳахаануп. Аиеи, уи сашьеи сареи ус еибаҳҳәеит знык, уара, ус сеиҳәеит, бара закә уааз ҳара иҳацәажәоз, ҳаззыӡырҩуаз рыгәҭа ҳааӡеит, ҳара ҳхәыҷқәа ззыӡырҩуада уажәы, ишԥаҟало арҭ ҳәа сеиҳәеит. Уи аԥсшәа идыруан ибзиан са саҵкьыс. Ибзиан иуҳәозма, Ҵупа? Уи аԥсшәа цәгьала ибзианы идыруан. Бара беиҳа излоудыруеи, бара беиҳа излоудыруеи, бара ианырыҩуаз, аԥсшәа зҳәозеи? Арҭ ахҭҳәаақәа анырыҩуаз усҟан аминистерствагьы ииҩуаз убрахь иргон. Убыс ибзианы дыҩуан. Интеллигенциа анысҳәа, сара ашәҟәыҩҩцәа мацара ирызкны акәым, аинтеллигенциа рахь нас иаҵанакуа рацәоуп, ижәдыруеит, иара аҳәынҭқарраҿы аус зуаз аԥсуаа ыҟамзи, маҷызма, гьызма. Игәасҭоит, дара Аԥсны иазықәԥон, рыхшара иахьа урыҿцәажәозар, ҩажәак рҳәаӡом. Ҩажәак рҳәаӡом аԥсышәала убри аҟынӡа. Ус изыҟалаз уигьы, иара мзызқәак амоуп, жәаҳәарада, аӡәы сиқәыӡбоит ҳәа акәӡам, аха уи иҳагуп, иҳагуп, иуҳәа, иуӡа, аиаша уҳәалар иаҳа еиӷьуп. Аха ассимилиациа усҟангьы ицон, уажәгьы ицоит ассимилиациа. Уажәы даҽа ҟазшьак амоуп ассимилиациа, ари убызшәала уанымцәажәо, убри мацара акәушәа ианазгәаҳҭо ыҟоуп, ассимилиациа анухысуа. Уи амацара акәӡам. Ааскьа абас игәнызго салагеит. Ишәгәаламшәо, уажәы иаҳҳәап, шәара шәыхьӡқәа шыҟоу жәбоит: Гәында, Кама. Бара бхәыҷқәа, Елана, Саид. Быӡӷаб ишԥалыхьӡу? Сыӡӷаб Аманда лыхьӡуп. Аманда лыхьӡуп. Ишыҟалазгьы басҳәоит. Уи сара есқьынгьы аԥсуа хьӡ акәын исҭахыз, сара ахәыҷқәа ҳҭынхацәа рҿы егьи ианиуаз, саб иакәын зегьы ахьӡқәа рызҭоз, есқьынгьы аԥсуа хьӡқәа риҭон. Абыржәы аҿар еиҵагылоу зегьы саб ириҭаз ахьӡқәоуп, нас сангьы сашьагьы, убырҭгьы ирырҭон рыхьӡқәа, урҭгьы аԥсуа хьӡуп. Ари Аманда ахьӡ сан илҭаххеит. Сара усҟак исгәамԥхеит, аха ус салҳәеит. Ари ндала инҵәоит, лҳәеит. Асҭанда, Гәында, Гәыранда, Аманда, абригь изаԥсуам, ишнеи-шнеиуа иаԥсуахоит. Бзиоуп, нас, бҭахызар, ибҭахызар ус иҟаз. Ну, убри зхысҳәаауа. Егьи ҳа ҳтәқәа Цуб итәы Гәыранда лыхьӡуп, аӡәы уи сасоуп илыхьӡызҵаз, Гәырандыхәт. Аиеи. Аҷкәын Кәасҭа ихьӡуп уи, ҳаб ихьӡ, ихьӡ уигьы ахьӡеит. Константин аҟынтә иаауеит, уи аԥсуа ҳәынҭқар аӡәгьы ирыхьӡын, Константин ҳәа дыҟан. Уи абду изын ихьӡ аҳҵеит. Уигьы зҭахыз лан, лан убас илҭаххеит, ишԥаҟоу, убри ихьӡ аҳҵар. Аха иахьа шәахәаԥш, ахәыҷбаҳча ҭаҳхуеит ҳара уаҟа имҩаԥаҳгоит адырраҭара, лакә-лакә сшнеиуаз, ҳалакәқәа дрыԥхьоит артист, ҳара ҳдырраҭароуп иара. Ахәыҷқәа дразҵаауеит, ишәыхьӡу, ишәыхьӡу, ишәыхьӡу ҳәа. Иумаҳауа ҳәа акы заҵәык ыҟам, абри уаанӡа, сара ус сгәы иаанагон, абри ақырҭцәа ҳрыламӡҩарц азыҳәан, абри ҳпозициақәа ахьаҳарӷәӷәоз, убри ахьӡқәагьы ҳхы иаҳархәон, ус ауми? Убри аԥсуа хьӡқәа рыҭаны, Наалоума, Гьиума, урҭ Амра, Амзагьы ҳәа иҟаз, уажәы уи аҩыза ахьӡ џьара акыр ишәԥылома? Аӷа даҳҭахуп ҳара. Уажәы ирырҭаӡом уи аҩыза, уажәы ирыхьӡуи шәыстудентцәа? Зны саби сареи апроспект ҳанылан ҳцон, Арда Ашәба даҳбеит. Хәыҷык ҳиацәажәон, нас ҳниасны ҳанца, ус иҳәеит, абри ихьӡгьы ижәлагьы шԥабзиоу, иҳәеит. Иара даара игәнигон, Платон шԥасахьӡырҵеи ҳәа. Бзиоуп ихьӡ. Иара ԥсуа хьӡ иҭахын, абри бо, говорит, Арда Ашәба, иҳәеит. Ихьӡгьы ԥсуоуп, ижәлагь ԥсуоуп. Убри даара игәаԥхон иара, ухьӡи ужәлеи анеиқәнагоз. Платон аныбҳәа, ари Москва напхгаҩыс исымаз, ҳаицәажәон, ҭелла ҳаицәажәалон. Абри ҳаибашьра аныҟаз зегьы, убри зегьы хьаас ҳрыманы иахәаԥшлон телехәаԥшрала, Сократ Аџьынџьал дықәгылан, Сократ, «Ну вы, абхазы, даёте», лҳәеит. «Какие у вас имена, Сократ, говорит, вы какие философы». Я говорю: «Татьяна Андреевна, у нас ещё есть Платон, у нас есть Аполлон, мы не просто такие». Так что вот это Урҭ абырзен хьӡқәагьы, да, абырзен хьӡқәа, да, ирацәаны, ирылаҵәаны иҟан, жәаҳәарада. Уажәы аԥсуа хьӡқәа шамахамзар рыҭара иаҟәыҵит. Амала аԥхьаҵәҟьа абри аибашьра ашьҭахь аԥсуа хьӡқәа рыҭара иалагеит, даара сеигәырӷьон, Еснаҭ цәырҵит. Абри санду лашьа ихьӡын, Еснаҭ ахьӡ абри ахаан уаҳа аӡәы ихьӡырҵап ҳәа саҟамызт. Нас, Уи шәдыруа, абри аԥсуа хәыҷык ашәарҭа данҭагылоу, Аиеи, аиеи, уи ами, аӷа думазароуп. Убысҟан аԥсуара иаҳа зехьынџьара иҟоуп, аҩны, аҭаацәараҿын, ахьӡаҿын, зехьынџьара. Уажә хәыҷык аӷа дҳамаӡам азыҳәан. Аинтернет аҿы иарԥыло, асериалқәа рҿы иарԥыло, убарҭ ахьӡқәа, ауаҩы ахьӡ иуҭаз иԥсҭазаара зегьы ихьӡуп. Уи ихьӡ уԥсахуама 10 шықәса рышьҭахь? Убри аҟынтә ианиуҭогьы ухәыцны иҟауҵароуп, аха убри абыржәы зхәыҷқәа аԥсуа хьӡқәа рызымҭо рабиԥараҿынгьы иҵауланы ихәыцуа ыҟоуп, аха имхәыцуагьы рацәоуп. Уигьы ҳамӡап нас. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Сара исцәымӷуп. Сара хаҭала аԥсуа хьыӡқәа рырҭо бзиа избоит, абжьы ахәыҷқәа ииуа абри ҳқыҭаҿы ииит. Аӡәы заҵәык илрымҭеит аԥсуа, убри аҩыза ԥшьҩык аӡӷабцәа имоуп, аӡәы илымам аԥсуа хьыӡ. Убыс ихәыҷы ԥшӡақәоуп, убыс ихәыҷы бзиақәоуп, уаҳа аӡәы хьыӡк лрымҭеит, аха сара исҳәо уажәы уаанӡа еизыӡырҩуан ауаа. Сара ус иансаҳалак, ҳҭынхацәа ракәзар сгәамҵуеит. Ахшара аншәоу ахьӡ шәзымшааӡеи ҳәа. Сара Гәында ансыхьӡырҵа, саб ус иҳәон, сара исыхьӡызҵаз Иван Ҭарбеи, Алықьса Лашәриеи. Убарҭ роуп Гәында сыхьӡызҵаз. Изакә такәа шәыхьӡузеи? Камагьы рацәан. Аи, ус ирҳәеит, изакәи аҭакәажә хьӡ шԥалыхьӡышәҵеи ҳәа рҳәеит, иҳәеит. Избан, ну, усҟак ирацәамзар акәхарын Гәында аҿарацәа. Иаҳа ну, Беслан уи сан ихьӡылҵеит сашьа. Беслан. Беслангьы рацәан усҟан. Да, усҟан Беслан, иара Цупа икласс аҿы ԥшьҩык аан Беслан зыхьӡыз. Ирацәан убысҟан. Уажәы ҳподъезд аҿы ибыԥхьаӡахьоума? Базхәыци, хәҩык-фҩык раҟара Анна зыхьӡу ыҟоуп. Ҳподъезд аҿы. Сара сыԥҳа Елана анлыхьӡысҵоз, Алиоша Гогәуа иажәабжь Елана. Амра Гогәуа иԥҳагьы, Алиоша Гогәуа имаҭагьы Лана лыхьӡуп. Даара исгәаԥхон убри Елана, ахьӡ лыхьӡысҵеит. Аха насоуп санаԥхьаз. Раԥхьа илыхьӡысҵеит, нас ауп санаԥхьа. Нас Амра сылзасит, бара Амра, иҟаҳҵаз закәи ҳәа. Избан, ари аҩыза агәаҟра зхызгаз аԥҳәыс убри лыхьӡала ишԥалыхьӡаҳҵаз ҳхәыҷқәа, сҳәан. Лара ус лҳәеит, аха лара агәаҟра лхылгеит, аха ишԥалхылгеи? Светлый образ, да, вот лара даара дуаҩыразын, дуаҩ бзиан, бацәымшәан уи, лҳәеит. Апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара иҟаз аибабара хәыҷык ҳалацәажәар сҭахуп, насгьы дара раҳәсақәа ҭаацәала шәеибабозма, дара, ҳҳәап, анацәа, шәанацәа, убырҭ лассы-лассы еиҭанеиааиуагьы убас бзиа еибабо, убас еиԥш иҟазма, насгьы шәара шәабацәа иаҳа ирзааигәадаз аинтеллигенциа рҟынтәи, ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи? Сара саб, иара хәыҷык, иара иаҵкьыс еиҳабыз изааигәан абри Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьонуа, иара иаҵкьыс еиҳабын, аха, ну, Иван Ҭарба уи усгьы иашьа иакәын. Абарҭ ҳаҩны инеиуан, Ҷыҷыкәа иара ҳгәыла иакәын. Ҳаргьы, ҳара абри иара Ҷыҷыкәа Џьонуа уаҳа ус имаӡамызшәа, сашьеи сареи дара рахь ҳхалалон. Убра ҳтәаны ҳӡыҟәӡа ҳаизыӡырҩуан, ажәабжьқәа ҳзеиҭеиҳәон. Убри убыс еиҭеиҳәон, аибашьра иазкума, егьиума, аибашьра даламзи иареи, убри еиҭеиҳәоз абыржәгьы сыла ихгылоуп, убыс есымша ҳцон, есымша иаҳҭахын абри ҳзеиҭеиҳәаларц. Нас ҳаҩны иааиуан, уахынлагьы. Аҳәсақәа реибабара шԥаҟаз? Усҟан абри акаҳуажәрагьы ианбалагеи абри? Акаҳуа акәӡамызт, аԥхьа акаҳуа акәӡамызт иржәуаз, ауатка ржәуан. Ауатка, уи ахацәа, нас. Аҳәсагьы рыдтәалон, аиеи, аџьынџьыхәагьы, аиеи, уи аԥсуаа ус акәын ишааз. Аиеи, ари усгьы Цабу ҳара ҳгәыла лакәын, Кьиуҭ-ԥҳа, Ҷыҷыкәа иԥҳәыс. Урҭ ҳара ҳашә агӡамызт аҩны, дара ртәгьы ҳа ҳтәгьы ҳашәқәа аартын есқьынгьы. Рыԥҳагьы Фатима аҩны данхалоз, ҳа ҳҿы акәын зны дахьааиуаз. Ҳа ҳҿы дыҟан, нас ус лҳәон, уажә ааигәа ҳаицәажәон. Ҷыҷ Наталиа лҿы зегь ҟауҵар ҟалон, Цабу илуӡомызт ҳәа. Ҳа ҳҿы неизон зегьы, ахәыҷқәагьы. Уи убас изқәу аҭаацәара ыҟоуп, убас еиԥш убри аҩыза ароль змоу, аҟазшьа акәхап изыхҟьо. Ахаан исгәалашәаӡом, сан аӡәы диқәцәҟьаны, ма лыла абас илгәамԥхакәа акы ҳалырбаны, иара сангьы сабгьы ахаан ҳҩызцәа зегьы уа ишыҟаз итәан. Нас дара рҩызцәагьы аҩны иҟан есқьынгьы, саб иҩызцәагьы ыҟан, ари Алиоша Гогәуа иԥҳәыс, уигьы сара саҳәшьа лоуп. Урҭ Ваниа иашьа иԥҳа лоуп. Ҭарԥҳа. Уигьы Ҭарԥҳа Нели. Еҭери Ҭарԥҳа. Уигьы ҳа ҳҿы днеиуан, Коӷониа-ԥҳа Еҭеригьы уи абрахь, арахь ҳаниас, амнахь аусура даналага, амузеи аҿы аҩны дымнеиӡакәа дцаӡомызт. Урҭгьы уа инеиуан, ҳаргьы ҳнеиуан. Аибабара ыҟан, еибабон. Исгәалашәоит, уахынла ҳшыцәаз шаҟараантә Гьаргь Гәыблиа ҳаҩны днеихьаз. Ҳшышьҭаз инеиуан. Нас акомпозиторцәагьы неиуан, абри Гәымба Ражден. Ражден днеиуан, усҟантәи аамҭа ақырҭцәагьы, Амзи Берикашвили, днеиуан уи, даара аԥсуааи иареи бзиа еибабон, цәгьала дырзааигәан, даара дхаҵа бзиан, инатәаны абас агәгәақьҳәа апианино, иаргьы дааҟәазшәа даҟан, агәгәақь, агәгәақьҳәа апианино арҳәара даналагоз, ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа уаҳа ҳрыдтәалан. Абарҭ ирҳәоз ажәабжьқәагьы даара ибзиан, даара. Нас Нели Ҭарԥҳа ҳа ҳаҩны дааилон. Еиҭанаиааиуан, еиҭанаиааиуан зегьы. Баб Кәасҭа Герхелиа иҩыза гәакьа дарбаныз? Далхны аӡәы аҩыза гәакьа ҳәа димазма? Зегь реиҳа изааигәаз дарбаныз? Аԥхьа, ну, иара аԥхьаҵәҟьа абрахь данқәыԥшыз, Толиа Аџьынџьали иареи изааигәан цәгьала. Нас Толиа усгьы даныԥсы, абарҭ аԥсрақәа убыс Заанӡа ицеит дара зегьы. Ҳа ҳхәыҷқәан, аха абри сара исгәалашәоит ҳара ҳашҵәыуоз. Абарҭ аӡә даныԥслак, ҳара Игәныжәгон. Цәгьала, цәгьалаҵәҟьа игәнаҳгон, цәгьалаҵәҟьа. Нас ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи, ну, иаҳа изааигәаз абри Алиоша Гогәуа, Иван Ҭарбеи, абарҭ иаҳа изааигәан. Кама. Ну, егьырҭгьы еибабон, ишԥа, зегьы, аха абарҭ иаҳа изааигәан. Аиеи. Ну, аиҩызарагьы гәыларала, агәылацәа еиҳа, папа уажә ашәҟәыҩҩцәа рыҩнаҿы дынхон азыҳәан, уа Кәымф Ломиа дынхон, Нели Ҭарԥҳа дынхон, Нели Владимировна Џьонуа, Алықьса Џьонуа иԥҳәыс. Уажәы саб ишәҟәы салаԥшуа сышцоз избеит Нели Ҭарԥҳа лзыҳәан ажәеинраала, убас иҟоуп: ба быԥҳәысуп, бхаҵам ԥҳәысуп, бара Аԥсны быԥҳауп, баԥоуп, бара иахьагьы уаҵәгьы бусуп, бара Нели Ҭарԥҳа боуп. Бзиа еибабон, ажәеинраалақәа рыҩуан. Абзиабара даара иҟан. Иҟан, да. Уажәы аиҩызара аныбҳәо, уажәы исгәалашәеит, сани саби анеибабагьы, уигьы даара ус ԥсышәала аромантика шыҟоу схашҭит уажәы. Уи общежитие аҿы абра сан, иҳамаӡамызт ҳара аромантика. Ауниверситет далган даан, аусура далагеит апедучилищеҿ сан. Общежитиеҿ днеит, уажә ибгәалашәоит, ҳобщежитие, ашҭа дынҭала, абрахь, аԥхьаратә зал, читальный зал ахьыҟаз, убрахь дцон лҩызеи лареи. Саб Ленин ибаҟа гылан, ибгәалашәозар. Убра азеиԥшнхарҭаҿу? Аиеи, аиеи. Ибгәаламшәаӡо? Убра ҳтәан есқьынгьы ҳара, убра ашәақәа ҳәо ҳаҵатәан, убра агитара рҳәо. Убра дтәан саб, агитара ирҳәон. Ашҭа данааҭала, саб дылбеит, сан саб дылбеит. Данылба, ус лалҳәеит лҩыза: «Абри сигар сиццон», — лҳәеит. Иарагьы сан дибазаап, аиеи, сан, саб, уигьы лара дибазаап убысҟан. Абри дызусҭада ҳәа дҵааит. Нас абрахь данхала, нас иареи сареи убра зны ҳхалон, исирбеит длышьҭалан дахьхалозгьы, убра ибгәалашәоз абри амрамортә мардуан аҿан убра. Убра дхалан, убра длышьҭалан дхалеит. Убысоуп ишҟалаз аԥхьа реибабара. Уажәы уи сҳәарц сгәы иҭаӡамызт, исҳәарц исҭахыз арҭ ашәҟәыҩҩцәа роуп. Иара анекдотны ирылан ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара. Уи ибҳәозгьы зыбзиоу бдыруоу, убри аҭоурых џьарак ҳалацәажәом, аха иара азеиԥшынхарҭа еиднакылоз, иашоуп, иашоуп. Аԥсуа аҿар рацәаҩын, уа зынасыԥ зыԥшаауазгьы рацәаҩымзи? Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Нас саб шьҭа ԥҳәыс ааигара ианақәика, рыцҳа, иара иаб дыҟамызт, ԥара имамызт. Ус рҳәон, хмааҭк Кәымф Ломиа ҳәа иоума измихыз дысгәалашәаӡом. Ԥҳәыс даазгоит, аԥара сырԥсаха, хмааҭк Кәымф Ломиа имырхит ҳәа, убри анекдотны иҟан. ҭацаагарас имаз сҳәар сҭахуп. Абри Сергеи Васильевич Багаԥшь уи даҳҭынхоуп ҳара, ҳаиуацәоуп. Убри иаб Васиа, са дыздыруан ибзиан, иангьы дыздыруан, Васил Багаԥшь. Васил Багаԥшь иман амашьына, иахьӡыз абри амашьына ду, Виллис. Ҭацаагацәас илыман сан, абри Васил, Сусана, иԥҳәыс Сусана, уи Сергеи Багаԥшь иан лоуп, даара дыԥҳәыс бзиан Сусана, аиеи. Сусана, Ҷыҷыкәа Џьонуа, и иашьа Рушьни. Абарҭ ҭацаагацәас иман. Ажәлар замана. Нас иара иаҵкьыс шаҟа еиҳабыз дара. Ишԥеихаҵгылоз, ишԥеихаҵгылоз. Нас абарҭ, сан даннеи, шьҭа сахьхәит, аха арҭ анызба сыԥхашьеит, лҳәеит. Иааз анызба сыԥхашьеит. Уигьы абас аизыҟазаашьами, аибабарами ҟазҵаз. Урҭқәагьы ус, агәаԥхеибашьарагьы урҭқәа ыҟамзи, бзиабарагьы ҳәа уи иара ахатә ԥхарра ацын, егьи, уажә уанахәаԥшлак, уажә имҩаԥысуа уи аганахьала апроцессқәа даҽакала ижәбоит. Аха уи ҳара ус изаҳбо, нас уажәшьҭа ҳахьқәыԥшымыз акәзар ҟалоит, аха аҽеиҭанакит, цәгьала аҽеиҭанакит, ақәыԥшра мацараз акәӡам. Ҳахьқәыԥшым акәӡам, аха цәгьала аҽеиҭанакит, цәгьала. Аамҭа абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит, жәаҳәарада. Шәабацәа аҭаацәараҿы изеиԥшрааз? Аҭаацәара еиҿкааны измаз дара ракәзу, шәанацәа ракәзу? Уигьы зхысҳәаауа акы ыҟоуп. Аҭаацәараҿы еиҳабу аб иоуп. Анс уҳәа, ас уҳәа, еиҳабу аб иоуп. Ангьы, ларгьы еиҳабырак лымоуп, аха уи хәыҷык ҽакуп. Уи ҽакалоуп ишыҟоу. Ҳара, еиҭах исҳәар сҭахуп, даара разҟы ҳаман сашьеи сареи. Абри сани саби, иҟами аҭаацәара, избахьеит сара, уи азоуп изысҳәо. Ус баша итәоуп, еиқәышьшьы, усҟак имеицәажәо, иааит, итәеит, акрырфеит, рус ҟарҵеит, аӡәы иуаҭах ахь дцеит, егьи иуаҭах ахь дцеит, ҳара ҳҿы ус иҟаӡамызт. Ҳара есқьынгьы абри, иара саб ус дыҟан, дуаҩы лахҿыхын. Иара алаф иҳәон, ажәабжьқәа иҳәон, ажәеинраалақәа дҳазрыԥхьон, агазеҭ ианыз џьара акы ибар, шәара шәаԥхьа, ма шәаашьаны шәаԥхьаӡом ҳәа дааины убри даҳзаԥхьон, ауаа, абри Платон Бебиа иеиԥш ауаа рыҟаҵашьа, рцәажәашьагьы, убри аҟаҵашьа даара ирацәаны идыруан, аҟаҵашьагьы уи зегьы. Пианино ирҳәон, аԥандура ирҳәон, есқьынгьы абас ҳлахҿыхны абас акәын ҳшыҟаз. Убыс ҳаҟан. Нас иара даныҟамла, даара ицәгьахеит, абас хәыҷык ҳаиқәышьшьы ҳтәоу ҳаналага, убри мама даара лҽазылкит убри ҟамларц азын. Ларгьы убри, аиеи, лара далагеит абри иҟаиҵоз, аиеи, абри иҟаиҵоз лара далагеит. Убри азоуп ҳаҩны анеирагь бзиа изырбоз зегьы ҳҩызцәа. Арҭ аҿарацәа џьара акы анрымоу аҭаацәа ыҟамзар рҭахуп, ус ами? Шәа ус иҟаӡамызт, аҭаацәа рҭахын иаҳагьы. Аиеи, баб банҟала дыҟоума ҳәа акәын ишҵаауаз зегьы. Уи абри ахаҵа аԥсуа ҭаацәараҿы ус, уажәы зехьынџьара иҟоуп ҳәа ус узҳәом, сара зны-зынла иаартны исамхаҳәацәоит, ари дподкаблучник ыҟазаап ҳәа ԥсышәала ишаҟало сыздырӡом азыҳәан, ҳаишьит ҳәа зны-зынла иџьасшьо ахацәақәа ыҟоуп, ражәа уамак ахьаҵанамкуа аҭаацәарақәа ыҟоуп, аха усҟан ус иҟаӡамызт, ахаҵа иажәа есымшагьы ихадан. Ус акәӡамзи? Ихадан. Уи иашоуп, аха шәара ишәҳәеит, аҭаацәара Знапа, аиеи, уи абри аган, ааи. Иара иажәа хадан, аха егьыс аҭаацәара абыт ҳәа иҟами, нас, зегьы еиҿызкаауа, зегьы еиҿызкаауа. Ҳара ҳҿын зегьы иахагылаз сан лакәын. Крыфароума, крыжәроума, шәҵатәума, зегьы-зегьы, саб дышәҟәыҩҩын. Уи ашкол ахь ҳанцо, ҳанаауа, егьиздырӡомызт. Ҳазҿугьы, аҵара шаҳҵо, уи зегьы-зегьы. Ну, лхахьы илгеит зегьы, ҳаҳәсақәа уи азыҳәан жертвенные, иргоит рхахьы. Иара лара, саб иаасҭагьы аҩны акраалгон, убри азыҳәан сгәы иаанагоит. Аԥсуаа рҳәоит, аҭаацәара еидкыланы изкыз лара лакәын ҳәа. Аха ус уажә шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳаб ииҳәаз ҳа ҳзыҳәан закәанын. Есымшааира аҩны иҳаҳауаз ашьшьыҳәа шәцәажәала, шәаб аус иуеит. Ателевизор шәмыркын, шәаб аус иуеит. Ҳаб даныҟамыз даара ҳгәы иахәон, иаҳҭахыз ҟаҳҵон. Ҳаб даныҟаз есымшааира ашьшьыҳәа ҳцәажәалар акәын, ҳаб аус иуан. Ҳара ашьшьыҳәа ҳцәажәаӡомызт, аиеи, ҳара. Но аҭаацәараҿын ахәыҷы даныхәыҷу уи иҭаацәа алеишәа рҭахыми, алеишәа ыҟазаарц азыҳәан, ма ан леишәа хәыҷык иџьбароуп, ма аб илеишәа хәыҷык иџьбароуп, ахәыҷқәа рганахьала. Шәара шәҿы иаҳа шәзыцәшәодаз уҳәар иашоума? Ну, ушԥамшәо, уншәо ами, цәгьак уур, иаҳарак узыцәшәоз уан лакәыз, уаб иакәыз, шәҿы избааз? Ҳара ҳҿы џьара ҳцозар, саб иасҳәар, иахьуҭахыз уишьҭуан. Сан ианласҳәо, џьаргьы улышьҭӡомызт. Аха нас ҳаб ҳиҳәаны ҳцон, раԥхьа шәан шәлазҵаа ҳәа ҳаиҳәон, убас акәын. Нас ҳаргьы ус ҳҳәон, абри улыцәшәома, изахьӡуи? Ҳара уара ҳуазҵааит, лара ҳазлазҵаари ҳәа ҳиазҵаауан. Длықәгәыӷуан, ус ауми? Ҳара длықәгәыӷуан, ахәыҷқәа рҿы контроль аҟазар убасгьы. Уҭаацәа ушԥармыцәшәо, уаб, ҳаб ҳицәшәон ҳара џьара иакәым акгьы ҟаҳҵар, аха абри дҳақәцәҟьаны, знык инапы шьҭихны, ахаан уаҩы изҟамлацызт, ахаан. Нас иара ҟазшьас ус иман, зегьы еиԥшӡам, ауаа зегьы еиԥшӡам, ус игәы ԥшқан. Иара шьымҭан инаркны хәлаанӡа ҳгәыдикылон. Дахьцалакгьы, нас ҳахьӡқәа рҳәара бзиа ибон. Баша аҩны дахьыҩноу ҳахьӡқәа иҳәон. Амала Гәында, Беслан ҳәа акәӡам, сара Грунди сыхьӡын. Сашьа Цупа, Цупчик, Цурупчик, убыс акәын дышишьҭаз. Аҩны ҳаҟамзаргьы баша ҿиҭуан. Ус Цупа зны Москва днеит. Цупа, Цупчик иҳәоит, ана ауаҭах аҿы. Сҩызцәа, сашьа даазџьыршьеит. Что, Цупа приехала? Я говорю: нет, это просто у него привычка. Ус баша ҿиҭуеит, уи бзиа ибоит ус. Мама хәыҷык иаҳа дыџьбаран. Уигьы даҳлыпҟо, дҳацәҳауа, ахаан исгәалашәом. Уажәы санхәыцуа, абри са сшыҟоуи, сан дшыҟази, саб дшыҟази, зынӡа ҳаиԥшӡам. Сара ак сгәамԥхар, сыԥҳа слықәмақарыр ауеит, сыбжьы рдуны ак сҳәар ҟалоит. Сышиашам здыруеит, аха ус ҟауҵар шыҟамло здыруеит, аха исцәыҟалоит, иауӡом. Ахаан ажәак ҳалымҳәацызт лыбжьы рдуны. Ахаан сабгьы имҳәацызт, сангьы илымҳәацызт. Гәында, сбазҵаар сҭахуп, сара ишысгәалашәо ала, бани бареи есымша шәеицын. Есымша еицноуп ишысгәалашәоз, да? Убри аҟынтәи уи лара лцара бара даара ишыбцәыуадаҩу, уи нас иумҳәаргьы, ауаҩԥсы иаразнак еиликаауеит, аха уи адагьы сзҵаарц исҭаху убриоуп. Иаҳҳәап, бани бҩызцәеи, аҩызцәа гәакьацәа быман, жәаҳәарада, агәакьацәа есымша ирацәаӡам, агәакьацәа маҷуп, аӡәы-ҩыџьа, усоуп нас, егьырҭ нас хәыҷык иаҳа инахаранагьы, ну, бара бҩыза гәакьа Индираа роуп, исымдыруагьы, аха егьа ус акәзаргьы, иаҳа бахьаартыз бан лҿы акәу, бҩызцәа рҿы акәу? Ԥсҭазаараҿы ишԥаҟоу есымша зны? Аԥсҭазаараҿы ишыҟоу, уан лҿы иуҳәаша ыҟоуп, уҩыза лҿы иуҳәаша ыҟоуп. Уан лҿы иумҳәашагьы акы ыҟоуп, уҩыза лҿы иуҳәо. Ну, зегь бызҳәаӡомызт ус анакәха. Аиеи, аиеи, аха Амала ус сҳәеит ҳәа, аха сан илзымдыруаз акгьы ааӡамызт. Сан ҩызас дсыман. Ан мацара акәымкәа, ҩыза, сара сакәым, лара сҩыза Индира ҳәа бызҿу, уигьы сан ҩызас длыман. Индирагьы лгәы иҭыхоз зегьы дааины, Наталиа, я пришла, дааины илалҳәон зегьы. Уигьы убыс акәын дшааз. Сан скласс аҿы иҟаз сҩызцәагьы ааины мама лакәын акы изызҵаауаз, акы ргәы иҵхозар изырҳәоз сара сан лакәын. Абас дырзааигәан. Дара ранацәа раҵкьысгьы са сан иаҳа дырзааигәан. Убыс дыҟан лара, убыс дыҟан. Зегьы лаҳҳәон. Зны-зынла иумҳәашазгьы ыҟан, аха убригьы ҳҳәон. Убри уажә зны-зынла уамашәа иаҳбоит, иаҟаҳҵақәоз, иаҳҳәақәоз. Ҳгаӡақәа мзи илаҳҳәаз закәи, иаҳашәҳәозма? Мамоу, ҳагаӡақәан ҳәа акәым, лара убри шлыдылкылоз уамашәа иаҳбон. Кама, баб иакәзу, бан лакәзу иаҳа ибзааигәоу? Ну, саб иаҳа дысзааигәан. Сара ара аҵара сҵаӡомызт, убри азыҳәан ус сан ҩызас ус дсымаӡамызт, аха сан иаҳа леишәа џьбаран азыҳәан. Уи шәааӡараҿы аҭакԥхықәра еиҳарак ла лакәын издыз. Уи акәын иаасҭа. Саб иаҳа сизааигәан, избанзар акрысҭахызар, џьара цароума, џьара аароума, иара иасҳәон, иара мап дунеихаангьы иҳәаӡомызт, иара ус дуаҩы умшәышәын. Аха Гәында ԥыхьа ишылҳәаз еиԥш, ас ҳгәыдкылогьы ус дунеихаан даҟаӡамызт. Исгәалашәоит, ақыҭараҿ, аԥхын ақыҭараҿ ҳанаангылоз, сани саби нас иаауан ҳгара, мызкы ақыҭараҿын ҳаҟан, игәхьааҳгон, аха саб иабхәа ишибоз ҳидгылар иуӡомызт. Дунеихаан ҳнеины ҳидымгылацызт ақыҭараҿын, инапы имҳамхыцызт, убас иабхәа иҿын есымшааира маҳәра иуан. Иара данажәгьы, иабхәа иԥсы ҭанаҵы есымшааира маҳәра иуан. Ԥсуароуп, ԥсуараҵәҟьа узлаҽхәаша акоуп. Уҭаацәеи уабхәарааи. Ну, уи аԥышәа шәымоуп, значит, шәҩыџьагьы. Ну, еиԥшымзаргьы, нас, иааигәаны уанынхо, иаҳа аибабара анумоу ыҟоуп, иаҳа имаҷны уанеибаба ыҟоуп, егьиуп, аха реидбалара имариоума? Иԥхашьаразар ҟалап ацәажәара аҭаацәа бзиа, аха абас иҟоуп аԥсуа ҭаацәара бзиақәа, уаннеиуа, ҭацаҵас акәымкәа, аԥҳа еиԥш уныҟәыргоит. Сара абас агра санрыднагала, сабхәа раԥхьа исаиҳәаз, ԥҳак дсыман, шьҭа ҩыџьа аԥҳацәа сымоуп, иҳәеит. Гиви Камыгә-иԥа, Гиви Камыгә-иԥа. Дара ушрыдыркылогьы акраҵанакуеит, убас сидикылеит, саргьы сабхәа ҳәа сихәаԥшӡомызт, есымшааира саб иеиԥш сихәаԥшуан. Сара излагәасҭоз ала, Римма Арсен-иԥҳагьы ԥҳәыс хазына, интеллигент ззырҳәо ԥҳәыс хазына, аҵара аганахьала, интеллект аганахьала, лара ҟазшьала, дагьы дыҟан. Аха сара убыс избон бара есымша Гиви Камыгәович иаҳа дыбзааигәашәа. Ну, санхәа даара дыԥҳәыс оуман, дҵарауаҩын, лаб дуӡӡа, раԥхьатәи аҵарауаҩ, раԥхьатәи абни адиректор, лара доуман. Аха дыԥҳәысын. Иареи сареи ҳаиҩызцәан. Ҳаиҩызцәан, сара сгәалақәа иара иасҳәон, ак сгәы иалазар иара иасҳәон, сара убас сгәы иаанагон, иҷкәын иҭысшәагьы иара иасҳәон, избанзар есымшааира сара дсыдгылон. Сара дсыдгылон, сиашазаргьы, сиашамзаргьы, сара дсыдгылон. Ҭаацәара дуун урҭ, ус ауми? Ақыҭара, Ҟәланырхәагьы. Ҟәланырхәа бабанӡалахәыз? Ҟәланырхәа ҳанцоз есымшааира ҳаиццон. Есымшааира ҳаиццон, ҭаацәара дуун, дара аибашьраангьы акаамеҭ рхыргахьеит, ахацәа зегьы-зегьы. Ҟәланырхәа рыҩны хаҵас иҟаз зегьы-зегьы еибашьра ицеит. Са исгәалашәоит, саб мышқәак Аҟәа далахеит, нас ауп Гәдоуҭанӡа даннеи, Гәдоуҭа даннеи, Ҟәланырхәа днеит. Агәашә аҿы дызбеит саб дшааиз. Нас? Нас сыҩны снеин, раԥхьа исҳәеит, саб дунеихаан ус дшәарыцангьы дыҟаӡамызт, абџьар дунеихаан имкыцызт, аха снеин ус иасҳәеит, еибашьра уцароуп, сҳәеит. Аҩнынӡа снашьҭы, иҳәан. Аграа рҿаԥхьа уаҵамхароуп. Аҩнынӡа снашьҭы макьана, иҳәан. Мамоу, папа, суҳәоит, еибашьра уцароуп, ара зегьы еибашьуеит, сҳәеит. Абас иҟан. Гәында, бабхәарааҿы иаҳа ибзааигәадаз? Сабхәараа ақыҭаҿоуп иахьынхоз, исыман, исыман, анхәа, абхәа, абхәындацәа ҩыџьа, анхәаԥҳа, ақыҭаҿы инхон, ибдыруеит, даара ақыҭа ԥшӡан, Баҭырхәыца саннанага, даара ашәа бжьыбагьы ҭаацәара бзиан, ҭаацәара бзиан, анхацәа. Сара санхәа дырҵаҩын. Аха са саннанага уа арҵаҩра даҟәыҵхьан, ус пенсиахь дцахьан, аҩны дыҟан. Убра зегь реиҳа исзааигәаз Рауль. Рауль ари сабхәында. Гена ҳәа даан абыржә ааигәа иԥсҭазаара далҵит, рыцҳа, Гена. Рауль уи иаԥхьа, мамоу, Гена уажәы иԥсҭазаара далҵит. Егьи Рауль аибашьра аԥхьа, абри аибашьра ала, абри убри ашықәс азын, аибашьра ҟалаанӡа, убысҟан дыԥсит, убра ацҳа ҟарҵон, ацҳа машәырла абни иааиуаз амашьына ахаҳә ақәҵан иааиуаз амашьына убри исын, ҩыџьа наҟ дыргәҭасны иара дхеит иара убра, аха иара даара дуаҩ бзиан. Абри Очамчыра зегьы дырдыруа. Аҭаацәара далазма? Мамоу, аҭаацәара далаӡамызт. Абри игәыԥ ҳәа ззуҳәашаз аӡәы иакәмызт, убри изы уаҩ бзиан, аха абри аҩыза ауаҩы, абри даара дысзааигәан, убри сабгьы дизааигәан цәгьала. Иара убрахь ақыҭахь ҳцалон ҳара, ҳҭаацәа, ҳара ҳагьаангылон уа дара рҿын, ақыҭаҿын, ҳаибабара абас ибзиан иҟан, аиеи, бзиан иҟан, аха абас Рауль данҳаԥха ари даара, даара зегьы Ишәныԥшыма? Аиеи, ишԥаҳнымԥши, аиеи, ишԥаҳнымԥши, нас сҭынхацәа зегьы даара игәныргеит, убыс бзиа дырбон иара. Сыԥшәмагьы иԥсҭазаара далҵит, ибдыруеит, уи ашьҭахь. Хәыҷык, дара санхәа, сабхәа аӡәгьы дыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам, рызегьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Бҭаацәагьы нас рыдунеи рыԥсаххьеит, егьырҭ, абас. Абри уҭаацәа рышьҭахь удунеихәаԥшышьа еиҭашәоит, еиҭашәома ҳәа сзҵаар, сиашаӡам, баша сзҵаауеит. Еиҭашәоит, аҽаԥсахуеит удунеихәаԥшышьа. Даара исныԥшит ҳәа сыҟоуп, убри Камагьы илдыруазар ҟалап ишысныԥшыз. Саб ишьҭахь даара исыцәгьан, абри ақалақь алалараҵәҟьа сцәыцәгьан. Нас ауаа исԥылозгьы ус рҳәон: «Ой, детка, какого ты отца потеряла», рҳәон. Ну, ирдыруан ҳаизыҟазаашьа, егьи ҳшыҟаз. Даара, даара, даара игәнызгон, аха уа сан дҳацхрааит. Сан дҳацхраан, иаҳаулак уахь ҳҽацәаҳгеит. Сыԥсы ҭазҵаз сашьа аҭаацәара далалеит, ахәыҷқәа, нас убри ала, убри ҳахнагеит. Амала ауаҩы, сара убри агәра згеит, абри ирҳәо незаменимых людей нет ҳәа, уи иашаӡам. Убри зҳәаз ииашаны изымҳәеит, избан акәзар, ауаҩытәыҩса дызусҭазаалакгьы иара иҭыԥ имоуп. Уи аҭыԥ аӡәгьы ихы ирҭаартә иауӡом. Аусураҿы иҟалап дуԥсахраха, аԥсҭазаараҿы. Ауаҩы ихатә дунеи дуӡӡа имоуп. Абри ауаҩы данцалак, абри ихатә дунеи дуӡӡа иман дцоит. Убри ицаз ус иаанхоит иҭацәны. Уи саб ишьҭахь хәыҷык ҳхәыҷқәагьы ҳаман, аха нас сан данца, даара исцәыцәгьан. Урҭ аҩыџьагьы сычҳауан, сашьа дсымазҭгьы. Сашьа итәоуп. Уи, аиеи, зегьы уашьа итәгьы, уигьы умычҳар ҟалаӡом, аха ииашоуп, урҭ рҭыԥ аӡәгьы изынкылаӡом. Амала, бара бызлеиӷьу иоуп, бани баб еиҳаракгьы, Кәасҭа 75 шықәса ракәын ихыҵуаз даныԥсыз аҟынтәи, имоҭацәа ибама? Имоҭацәа имбаӡеит, убри, имбаӡеит, сан илҳәон, шаҟа сеиӷьузеи сара, лҳәон, шаҟа сеиӷьузеи сара, сара абри ахәыҷқәа сымбеи, ахәыҷқәа сымааӡеи. Уи иахьылымбаз аӡәы иҳәо баҳахьоума? Сашьа абас аныҟала, сан дахьыԥсхьаз сеигәырӷьон. Уан дыԥсит ҳәа угәырӷьо ҳәа аӡәы иаҳахьоума, аха анцәа иџьшьоуп сан дахьыԥсхьаз, сҳәеит. Ама, бан 100 шықәса иаҳаны дырҭысааит, ааигәа дызбон, егьбасҳәеит, абри иԥшӡаны иажәуа ыҟоуп, иԥшӡаны дкамкамуа дыҟоуп. Дыжәит ҳәа узҳәаӡом, аиеи, убасҟак лыԥшра бзиоуп, зны-зынла ауаҩы данубо, нас, зегь ҳақәрымцагәышьо, нас ҳаҽҳаԥсахуеит аҟынтәи, ах, дышԥажәи, ах, дышԥажәи ҳәа ануҳәо ыҟоуп, аха араҟа ус уҳәаӡом. Егьыс, баб ишьҭахь еиҳарак зҽызыԥсахи? Зыцәшәо акыр ҟалама? Зыцәшәои? Саб ишьҭахь. Уаанӡа уаб данаҟоу, аԥсра шыҟоу удыруеит, аха уи џьара иҟоуп ҳәа угәы иаанагоит. Уҭаацәа рҿы акы анрыхьлак, иудыруеит аԥсра шыҟоу, аԥсра уара хымԥада уааины ишудгыло, уигь уацәшәоит, аха нас игәнугоит абри аԥсҭазаара бзиа шцаз еилукаауеит. Ухәыҷра шцаз еилукаауеит, аԥсҭазаара ушьҭа уаанӡа иамаз ахаара ушьҭа иауӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаацәараҿы иҟоу усҟак дәылган алацәажәара зҭахым ауаа ыҟоуп, аха иалацәажәогьы ыҟоуп, проблемақәа ирымоу адәахьы ирацәаны ицәырызгогьы. Уажә иаҳҳәап, быԥшәмеи бареи акы еимашәкуазар, аинтерес сымоуп, еиҳа абри аимак изыхҟьои, изыдҳәалои? Иаҳҳәап, аполитика иадҳәалоума, алитература иадҳәалоума, акино иадҳәалоума, сыздырам, ателехәаԥшра иадҳәалоума, ахәыҷқәа ирыдҳәалоума, изыдҳәалои? Аамҭа анцо, иара убас иҟалоит, иара шәа шәҿынгьы ус иҟоуп ҳәа соуп. Уԥшәмеи уареи шәеиҩызцәахоит иаҳа. Исгәалашәоит, убас урыск артистк дцәажәон, ус лҳәеит: «На старости лет лучше самый плохой муж, чем самые лучшие дети», ҳәа. Уи иашоуп, избанзар иареи уареи шәеизаанхоит, иара дуҩызоуп. Ус ак ҳгәаԥхоит, ак ҳгәамԥхаӡом, аха ус ҳаиҿагыланы, аконфликт акәым, егьыс иаҳа шәызлацәажәо, аимак зызшәои, шәахьеиқәымшәо. Ҳахьеиқәымшәо, аполитикаҿы зынӡа ҳалацәажәаӡом, избанзар иара бзиа ибаӡом аполитика алацәажәара. Иара уаанӡагьы ус иҟан, дара раб далашыкны дыҟан, аха дара аҷкәынцәа, иаргьы иашьагьы, ианаҭаххаз, уи аҽныҵәҟьа рыбџьар кны идәылҵны еибашьра ицеит. Аха ус џьара инеиуа, џьара иааиуа, ус рхы мҩаԥыргаӡом, иашоу, иашаму сыздырам, аха дара ус иҟоуп. Ус, шәгьамақәа еиқәшәома? Еиқәшәоит ҳәа сауп, избанзар иара ииҳәо ушьҭа аамҭа мҵи, сақәшаҳаҭхо салагеит, исгәаԥхо салагеит. Уаанӡа исгәамԥхозаргьы, ушьҭа ариаҟара аамҭа анца, Ушьҭа иугәаԥхо уалагоит. Нас есымшааира аусураҿы абри шиҳәаз, абри шиҳәаз ҳәа исҳәоит, избанзар сгәы иаанагоит, ицәгьамкәа ак иҳәеит ҳәа. Ус, абас ҳаҟоуп. Гәында, нас уажәы иԥсаҭа бзиахааит быԥшәма, нас иԥсҭазаара далҵхьеит, аха еицышәхыжәгаз ашықәсқәа егьи рҟынтә егьыбгәаламшәо, иаҳа шәахьеиқәшәоз. Ҳахьеиқәшәоз, шәахьеиқәшәоз. Ишалҳәоз бдыруа, Индира исалҳәоз, ахагацәа ҩыџьа шәеиднагалеит ҳәа салҳәон. Изхылҳәаауаз, изхылҳәаауаз, иахьа, иаҳҳәап, Москва ҳаҟоуп. Сааҭк ашьҭахь Горки ҳцон. Уаантәи ҳақәҵны Днепродзержинск ҳцон. Уаантәи еиҭах ҳԥырны џьара бзиа иаҳбон, иаргьы бзиа ибон, саргьы бзиа ибон. Ба дышԥабықәшәеи бара ибҭахыз? Бара бтәы дышԥабықәшәеи? Нас бзиа иаҳбоз басҳәоит. Даара бзиа иаҳбон акәашара. Иара Украина даан, сара Москва саан, ус ҳаиҭанеиааиуа ҳаҟан аԥхьа, ус акәын ҳшыҟаз. Убригьы саб иеиԥш ашьшьыҳәа дтәаны егьины даҟаӡамызт, бзиа ибон, есқьынгьы абас длахҿыхын, убри аҟнытәи ҳазҭынхацәа зегьы бзиа дырбон иаргьы. Зегьы Ҷандароума, Ӷәадоума, Баслахәоума, иахьабалак ҳаишьҭалан ҳцон, ҳҭынхацәа ҳрылан, ҳахьцозгьы уа, убыс ҳаиқәшәеит ҳара ҳҭаацәа, абри Герхелиаагьы даргьы ашәаҳәара, акәашара бзиа избоз ракәын. Аиеи. Уагьы ашәаҳәаран, кәашаран, арахьгьы шәаҳәаран, кәашаран, уажәы исзыӡырҩуа уаҳа ус рымаӡамзи рҳәозар акәхап, аха убыс акәын. Ну, аибабара, ҳшыҟаз. Аибабара шәылан, аибабара. Иҳаман, иҳаман, ус аибабара ҳаман. Ҳара хәыҷык акы, Кама ишылҳәази, ишәзеиҩымшоз акраҟазар ҳәа акәын, сара саҵкьыс бҭаацәа брышьҭоуп ҳәа сеиҳәон. Убри иҳәалон. Ну, гәыкала иҳәозма, убыс дхәыцуазма? Иара са сеиҳагь дара дрышьҭан. Ус иҳәон, аха. Шьыбжьонынӡа алекциақәа рҿыншәоуп. Шәусура ус еиԥш иҟоуп. Шәаамҭа еиҳарак аҩноума иахьышәхыжәго? Сзазҵаауа убри ауп, ааигәа анаука иаҳәоз информациак сазыӡырҩуан, ауаҩы иԥсҭазаараҿы бжьышықәса инареиҵамкәа абри аҩнусқәа иргот, имырхуа, бжьышықәса. Уи нас ишырыԥхьаӡоз сыздыруам, аха зынӡа есымша аҩны иҟоугьы дыҟами, мамзаргьы аҩны имаҷны иҟоу, аха абри џьара бжьаратәык ргазар акәхап, бжьшықәса еиҵамкәа абри аҩны аусқәа убырҭ ируҭоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шәгәы ишԥаанаго, ирацәоума? Насгьы аҩноума еиҳарак аамҭа ахьышәхыжәго? Ҳара ҳусура шыҟоу ала зегьы урыхьӡароуп. Аригьы, егьигьы, ақәҿиарагьы, унаукагьы, ушәҟәқәагьы, зны-зынла шаанӡа ушәҟәқәа урыдтәалоуп, усгьы аныҟало ыҟоуп, аныҟоу. Нас ари ауниверситет аҿы Кама дшыҟоу сыздырам, аха са санаауа уаантәи цәгьалаҵәҟьа сааԥсоит. Уаҵәы алекциа уманы, иахьа иуҭахы-иуҭахым уҽазыҟауҵоит. Избанзар, астудентцәа тәоуп, астудентцәа узыԥшуп. Астудентцәа, иахьатәи астудентцәа шыҟоу, уара улекциа аинтерес аҵамзар, иагьныҟәаӡом, иагьырҭахым. Убри азыҳәан уҽазыҟауҵароуп, уигьы аамҭа агоит. Нас ирацәаны ашәҟәы уаԥхьозароуп есымша, удыррақәа урҿыцуазароуп, урҿыцуазароуп, уи ҳусура ус еиԥш иҟоуп. Уҩыза ылаҳхит азанааҭ. Шәара аполитика аганахьала зҿы шәыҟоу, шәзыдгылоу, џьара ишәзааигәоу шәҩызцәа рыда аӡәгьы издырӡом, избанзар, џьара шәсымбаӡац, нас, амитингқәа ани ари ҳаԥсҭазаара шыҟоу жәдыруеит, насгьы ҳара ҳауаажәлар иуҳәа-иуӡа ишаны иҟоуп. Ҳшаны ҳаҟоуп, уи жәаҳәарада. Ус иҟалеит, нас, макьаназ ус ҳаҟоуп. Аи, џьаргьы шәызбаӡом, иаҳҳәап, абарҭ ашықәсқәа зегьы. Убри ҵакыс иамоу, мамзаргьы шәара шәхатәы стратегиак шәымазар акәхап, убыс иҟоу апроцессқәа шәызрылахәым. Сара уиаҟара сҽалазгалаӡом, избанзар, сара исыздырӡом иашоу, иашоуми. Сара уҩыза аҭакԥхықәра схахьы иаазгаӡом, избанзар ари ҭакԥхықәраҵәҟьоуп. Абри абас еиҳа Аԥсны азыҳәан еиӷьуп, абас еиҳа еицәоуп ҳәа сара уи сзыӡбаӡом. Сара снапы злаку даҽа занааҭкоуп. Убра ак сылшозар, убри ҟасҵоит. Ауаҩы аусқәа зыӡбо, сгәы иаанагоит, са саҳа иаҳа дҟәыӷоуп, са саҳа иаҳа идыруеит, убри азыҳәан дықәԥоит. Иара иеиԥшҵәҟьа Аԥсны азыҳәан сгәы сыхьуеит, иқәԥо иеиԥшҵәҟьа Аԥсны азыҳәан абзиара сҭахуп. Аха, Ну, иқәԥо зегьы абзиара рҭахуп ҳәа бгәы иаанагома? Дара ртәала абзиара рҭахыми? Дара ртәала абзиара рҭахыми? Аха сара абас сыҟоуп. Аиеи, беилыскааит. Гәында, ҩажәак. Сара аполитика схы заласымгало, Кама ишылҳәаз еиԥш, уа сара издырҵәҟьо маҷуп. Ас еиӷьуп, ас еицәоуп, ари еиӷьуп, ари иашоуп ҳәа сара исызҳәаӡом. Убри азын уахь схалазгалом, аха ус сахьтәоу зегь шәеиԥш, зегь реиԥш гәырҩас исымоуп зегьы, ҳԥеиԥш бзиахандаз ҳәа, ҽеиҟаландаз ҳәа, Аԥсны зҭаху аӡәы ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ахагыландаз ҳәа, насгьы хәыҷык агәрагара сцәыӡуа салагеит. Абри аҵыхәтәантәи аамҭа хәыҷык агәрагара сцәыӡуеит. Иара иаҵыхәтәантәи, иара уаанӡагьы хәыҷык ҳҟьалаԥалашәа ҳҟалеит. Ҳазҿу дус иара итәахьы дахәо далагеит. Убриоуп иҟалаз. Хәызҵаарак икьаҿны зҭак ҟаҵатәу, жәак-ҩажәак рыла, жәак-ҩажәак рыла, абарҭ ахәызҵаарак рҟынтәи актәи, иахьатәи астудентцәеи ҳаамҭазтәи астудентцәеи злеиԥшыми? Рхымҩаԥгашьа. Иаба, закәаҿы рхымҩаԥгашьа? Рхымҩаԥгашьа анысҳәо, аҽаанкылара рыздырӡом иахьатәи астудентцәа. Нас исгәамԥхо акы ыҟоуп, иахьатәи астудентцәа ирымоу ҳара ҳаамҭазы иҟамыз. Хәыҷык еиҵашьыцроу изакәу сыздырам, аха абри грак рымоуп, абри са саҵкьыс еиӷьны иҳәама? Сара ахәшьара абас исышәҭеит, абри абас ишәҭеит ҳәа. Абри рылоуп, ҳахҿын уҩыза ахаан иҟамлацызт. Уажә убри иҟоуп. Сара сгәанала, ҳара ара ҳанстудентқәаз арҵаҩы ҳа ҳзыҳәан дуаҩ дуун, ҳаицәыԥхашьон даара. Иаԥхьа ҳаиасны ҳцаӡомызт. Сара аҵара ахьысҵоз акафедра ашә аартны дунеихаан смыҩналаӡацызт. Уи сара сакәӡам, сҩызцәа зегьы убас. Уажәы астудентцәа иаҳа ҽакалашәа иҟоуп. Акафедра иахьа иҩналоит, ҳарзымариахеит. Ҳарзымариахеит. Ахәыҷқәа ҳамоуп зегьы. Шәхәыҷқәа рхәыцшьаҿы зегь шәгәаԥхома? Иаҳгәаԥхаӡом зегьы, Ира. Иаҳгәаԥхаӡом зегьы, ухәыҷқәа иҟарҵо зегьы угәаԥхаӡом. Рхәыцшьагь иҟоуп убас иугәамԥхогьы аныҟоу. Аха ахәыҷы имҩа иара илихит, иара имҩа иара далсны дцароуп. Иара абас игәы иаанагоит абри бзиоуп ҳәа. Иҟоу жәымбо аԥсҭазаараҿы, амашьынақәа бзиақәа ҟалеит, ателефон бзиақәа ҟалеит. Даргьы ус ргәы иаанагоит, ҳаргьы ҳҭахуп, ани ҳҭахуп, аригь ҳҭахуп. Са сгәанала, иаҳа ҳа ҳеиԥш, ус, ҳара уажәы ҳабацәа ҳшырааӡаз, шәҟәыла, иара амал ду амазаара ԥхашьаран ҳа ҳаамҭаҿы. Уажәы иԥхашьараӡам, уажәы амал змам дзышьақәымгылеит ҳәа дыҟоуп. Дара убас ихәыцуеит. Убас ихәыцуеит, иҭабуп. Иара уажәы ахәыҷқәа зегь неидкылан бырҿу, ҳа ҳхәыҷқәа бырҿу? Ҳара ҳхәыҷқәа. Ҳара, ҳара, шәа шәтәқәа, сыстәқәа. Амал ду иашьҭоушәа сеизбаӡом. Уи ыҟаӡам. Аҵарахьы ҳхәыҷқәа руаӡәы аҵара лҭахуп, уи Котиа иԥҳа Москва дҭоуп, МГУ са сахьыҟаз. Уи аҵара дашьҭоуп, убри ада акагьы ыҟоуп адунеи аҿ ҳәа даҟаӡам, уигьы иашаӡам. Усгьы иашаӡам, аҵарада иҵегь егьшыҟоу удыруазароуп. Хәыҷык аҟазшьақәа рҟынтә уцәажәозар, са сыԥҳа хәыҷык аҽаанкылара лымаӡам. Анаҩстәи, ауаҩы ишьыцра зыхҟьои, ашьыцра аԥсабара, природа зависти, вообще ҩажәак рыла. Ашьыцра бзиа ыҟоуп рҳәеит, ашьыцра цәгьа ыҟоуп рҳәоит, аха са сзын шьыцра шьыцроуп. Изыхҟьои убри ауаҩы ишьыцра? Изыхҟьои ауаҩы? Сеидруа, игәаҭа убыс иҟоуп, игәаҵәа убыс иҟоуп ауаҩы, абни, абри са исымами, абри са исымами, амамзаароума, сыздырам иҟазҵо. Сара сгәы иаанаго, ишьыцра иҟан, иҟалоит, абас, ауаҩы убас анцәа дишеит, дшьыцуеит. Анцәа дишеит ҳәа шәыԥхьаӡо. Иҟазаап нас ус. Ҵакыс иамои шәара шәзы ауаҩы иҭеиҭыԥш? Ауаа ԥшӡақәа бзиа избоит сара. Сиашоу, сиашаму сыздырам, аха ауаҩы иԥшра исахьаҟазар сҭахуп. Даара ибзиоуп ауаҩы ԥшрала, гәыла, хыла даныԥшӡоу. Зегьы еицызароуп. Иара иԥшӡара адәахьы, иԥшӡара аҩныҵҟа ианеиқәшәалак, убриоуп аԥшӡара. Ҳазлареиԥшымзеи аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа акы? Аԥсуара. Ҳаԥхашьаҩуп иаҳа ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхашьоит. Иаҳа ҳаԥхашьоит. Аиеи, уигьы ибзиоуп аҭак. Ҳдырраҭара аҵыхәтәахь инеит, ахыркәшарахьы, еснагь традициала иҳамоуп ифиналтә азҵаара. Ҳдырраҭара иахьӡуп «Аԥсуаа рымҩа». Убри аҟынтәи иахьа аԥсуаа рымҩаҿ ихадоу иарбану? Иарбан зҵаароу аԥсуаа иахьа зегь реиҳа ӡбатәыс ирымоуп ҳәа ишәыԥхьаӡо? Акы, зҵаарак. Аидгылара. Аԥсуаа иахьа ӡбатәыс ирымоу аидгылароуп. Аԥсуа еидгылароуп. Ҳара ҳанеидгыло, зегь ҳалшоит. Ҳаԥсадгьыл амырӡра. Уи амырӡра иаҵанакуа рацәоуп. Еснагь иаҵанакуа рацәоуп. Аԥсуа бызшәа амырӡра, аҵарадырра, аҵара ҳамҵар, ҳаусқәа башахоит, усгьы ижәдыруеит, аҵара ахьыҟам аҳәынҭқарра зыҟалом, амилаҭ зыҟалом. Ну, иааидкылан иаҳҳәозар, ииашаны еилыскаазар, есымша иҟазаауеит уи азҵаара. Иҟазаауеит, Аԥсны аиқәырхара азҵаара. Уи есқьынгьы адәы ҳақәлеижьҭеи иҳамаз зҵаароуп иара. Иахьагьы иқәгылоуп уи азҵаара. Абыржәы шәабацәа ражәеинраалақәа рҟынтәи цәаҳәакоума, ҩ-цәаҳәакоума, ишәҭаху зегь реиҳа бзиа ижәбо, иалшәкаауа, убри сашәҳәоит, нас абзиараз ҳәа ибаҳҳәоит. «Аԥсны зажәа» ҳәа имоуп саб ажәеинраала, уи данқәыԥшыз иҩит. Сара бзиа избоит, убри азыҳәан цәаҳәақәак аазгоит. Сыԥхьарца сыхаара, ашәа сызҳәа, ираӡа сшьамдгьыл иазыскуа сцәаҳәа, о, ашьхеи агеи ирыбжьаршәу Аԥсны, ихазы уиҭахыҵәҟьан Анцәа ду зны. Адунеи еиԥш ужәытәӡоуп, ҳаамҭа еиԥш уҿоуп, уара узы, Аԥсны ԥшӡа, сызхәыцуа убри азоуп. Нарҭаа шәҩеишьцәа агәгәаҳәа иҽыжәлон абра, ҳәаак ҳәа умаӡамкәа уаҿын аҿиара, аха уа домбеиқәа фҵырҟьа зыхҿаз, дшьыцыргеит Сасрыҟәа, иахьагьы аԥсоуп. Уара узы, Аԥсны ԥшӡа, сгәы зсыхьуа убри азоуп. Бара Аԥсны азын ибҳәазар, сара Аԥсны атәы сҳәаӡом, ус акәзар, сара ҽак сҳәоит, уигьы данқәыԥшыз иҩит, аизҳазыӷьара иатәуп, аҿиара иатәуп, аҿар ирызкуп, данқәыԥшыз ииҩыз иажәеинраалоуп Уарида дахьӡу. Аҵх цәцара, аҵх цәцара, иушоз лахьынҵада? Абар иқәлоит уажәшьҭа ашара, аха иамам ҵыхәаԥҵәара, иааҩуеит Уаридада. Уа дызгада, уа дызҳәада, уаҩы имаҳаӡакәа, уаха ҳқыҭан еимырҵәада, иззырҳәода, дызҭынхада Уаридада Мақәа? Аҳәса хәыҷқәа рыцәа ҟьалан игәыжәажәо иқәзырхада? Урҭ амалагьы ргәакалан ааԥын ԥшаахаа рхы иҭалан иҟамзи ҭынхада? Дышԥаҩысҭааушьоу урҭ рҩыза, шәыԥшышь имҳәаӡакәа илҵәахит лыԥсы иахмырӡа, бзиа ишылбауаз дхыӡыӡа Уаридада Мақәа. Иагәылыхәхәа аҵых каххаа, ашә агоит аккаҳәа, иаҟәымҵындаз шьыри уаҳа, аԥенџьырқәа ргәы ҭырхаха иқәыԥсычҳауеит ахәхәаҳәа. Уаридада, Уаридада, дрыма ицоит аҭаца, Уаридада хыҩуеит ҟәада, анаџьалбеит, ԥҳәыс дызгада, мана ицада хаҵа? Мшәан, ицәгьоузеи ара? Мана иҟалазеи ихәарҭам? Маӡа игәырӷьоит ани аби, ирдыруеит уа ӡӷаби ҷкәыни, Уаридада шшәарҭам. Уаридада, Уаридада, Уаридада Мақәа, уа дызгада, уа дызҳәада, ԥҳәыс дызгада, хаҵа ицада? Аус злоу убри акәым, ирҳәалааит иԥымҵәакәа, Уаридада Мақәа. Аҳа, иҭабуп даараӡа. Шәабацәа рыԥсаҭа ҭынчзаат, еиҵагылоу аҿар, шәа шәхәыҷқәа роума, ҳхәыҷқәа роума, Аԥсны ахәыҷқәа зегьы аҿар, убыс ҳаԥсуа поетцәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ргәыбылра рыҭара ҳалшо Анцәа иҟаиҵааит, иахьа абраҟа ҳахьеидтәалоугьы, ахәаԥшҩы игәы хәыҷык иаҳазкызар, ҳуалԥшьа наҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абас иҟан иахьа Аԥсуаа рымҩа. Абзиараз. Абзиараз. Абзиараз.